Дьиэ ахсын үчүгэйи ыҥырыахха, хас биирдии киһиэхэ дьолу баҕарыахха, чэгиэн доруобай сылдьыахха. Үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо бука барыгытын саҥа күн биэри эһигини уһугуннарар. Бүгүн оттон алтынньы ыйбыт түмүктүүр күнэ, бүгүн алтынньы 31 чыһылата, бээтинсэ туох барыта түмүктэнэр күнэ диэбит курдук бүгүн бээтинсэ ыйбыт түмүктэнэр. Ол эрэн күндү доҕоттор сарсын үлэ күнэ буоларын умнубаппыт. Ону тэҥэ күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү күҥҥүт бука баргытыгар олус таһаарылаахтык, интэриэһинэйдик, туһалаахтык бэйэҕит хайдах анаабыккыт, былааннаабыккыт курдук аастын диэн баҕа санаабын тириэрдэбин. Уонна оттон эһиэхэ бэлэхтээх кэлэ сатыыбын. Бу субуотаҕа ол эбэтэр хассын күннээҕи түбүктэн аралдьыйан, сынньанан, көр-күлүү киэһэтигэр барыаххытын сөп буолар. Күлэр күн диэн ааттаах бу дьоро бэлиэ киэһэҕэ кэнсиэккэ икки билиэти оонньотуоҕум. Ата хайдах оонньотоҕун диир эбит буоллаххытына, көрөбүллэргэ үчүгэйдик били дьиэҕэ чуҥкук оҕус буолар дии маннык күһүн кыһын бары дьиэбитигэр олоробут. Онуоха буоллаҕына ыйытыым маннык. Эһигини өскөтүн рестораҥҥа биллэр-көстөр киһилиин, ханнык эмит биллэр-көстөр киһилиин, манна учуонай буолуон сөп, суруйааччы буолуон сөп, артыыс, ыытааччы, чэбээҕит билэҕит эп, рестораҥҥа баран олороҕут уонна кэпсэтэҕит диэн этэллэр. Эһиги кими кытта баран олорор эти баран олоруу этигитий? Ханнык биллэр-көстөр киһини кытары? Бээ уонна тоҕо диэн. Маныаха буоллаҕына эһиги хоруйдаргытын илдьиттэр илдьиккэ ыытаарыҥ диэн бука барыгытыттан күүтэбин. Наһаа үчүгэй хоруйдаах биһиги көрөөччүбүтүгэр бу билеттэри утары уунуохпут. Салгыы отто халлааммыт туруга хайдаҕай соторутааҕыта эрэ 4 кыраадыс тымныы диэн сарсыарда этэ турар буоллахпытына бүгүн түннүкпүт нөҥүө хайдаҕый ону билиэххэ. Саха сири күнү дьыла кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн киин улуустарга сарсыарда 17 күнүс 10, илин эҥэр сарсыарда 19 күнүс 14, соҕуруу улуустарга 14 аҕыс, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 17 13, Өлүөнэ алын тардыытынан 12 градус, арҕаа улуустарга сарсыарда 16 күнүс 12, Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 30 күнүс 24, Дьааҥыга сүүрбэһэттэ хүрбэ биир, хотугулар арҕаа улуустарга 12-17. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 16 кыраадыс тымныы салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күнүс сото куораппытыгар хотугулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 2 метр түргэннээх тыаллаах уонна бүгүн күнүс тапталлаах Дьокуускай куораппытыгар 11 кыраадыс тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтэн көрөөччүлэр иһитиннэриэхтэрэ. Онтон күндү көрөөччүлэрбит салгыы өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннара эһиэхэ Эпирге хассардан хоннор көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин үтүө хассарынан. Дьокуускай аэропортун үлэтин болдьоҕун кылгатары былаанныыллар. Ол курдук киэһэ 10 чаастан түүн 4 чааска диэри салгын судноларын киллэрэр, таһаарар кэмҥэ аэропорту сыбары сабаҕалыыллар. Уонаҕа чаастааҕар иһимҥэ китиһинчэ хүрбэ алта сыл муус устар бүтүүтэ көһүөҕэ. Маннык быһаарыы ороскуоту биллэ аччаты. Бу боппуруоһу рабочай бөлөх Саха Республикатын транспорт министрин Владимир Сивцевы кытары быһаарар. Сантар буоллахха алтынньы Алтынньы ыйтан Дьокуускай аэропорта кыһыҥҥы расписание көспүтэ, 34 хайысханан пассажирскай рейсилэр оҥоһуллаллар. Киин куоракка иккис күнүн волонтердар форумнара буола турар. Бу форум Саха сирин сүүрбэ добровольческай түмсүүлэриттэн 200-тэн тахса киһин түмтэ. Кыттааччыларга толору ис хоһоонноох программаны билимнээбиттэр. Ол курдук семинардар, лекция, мастер-класстар, федеральный спикердары кытары дискуссия. Форум бастакы күнүгэр анал байыаннай дьиэ кыттыылаахтарыгар, кинилэр дьиэ кэргэттэрин чилиэттэригэр өйөбүлү торумнаатылар. Онтон иккис күҥҥэ эко-волонтерство айылҕа үлүгэрин туһунан кэпсэттилэр. Бүгүн буллаҕына Россиятааҕы Общероссийская акция взаимопомощи мы вместе диэн форуммут биһиэхэ волонтердарга аналлаах буола турар. Үс күннээх форум бастакы күммүт биһиэхэ бу СВО тематыгар волонтердары хайдах хааччыйарбытын, хайдах көмөлөһөрбүтүн, хайдах сыаналыырбытын барытын кэпсээбиппит, хайдах бу СВО-ҕа сылдьар дьоннору кытта хайдах кэпсэтиэххэ наадатын, кинилэр дьиэ кэргэттэрин кытта хайдах кэпсэтиэххэ наадатын, кинилэргэ хайдах көмөлөһөрбүтүн. Саха сирин 400-тэн тахса оскуола кабинеттара үлэ куттал суох буолуутун уонна дойду көмүскээччи уруоктарыгар саҥа оборудованиенан хааччылыннылар. Биир оннук оскуоланан Дьокуускай куорат классическай гимназията буолар. Саҥа үөрэх дьылыгар оҕолор тупсарыллыбыт манекеннарга бастакы медицина көмөтүн оҥорорго үөрэнэллэр, онтон үлэ уруогар куттала суох аныгылыы инструменнарынан туһаналлар. Маннык профессиональное оборудование ыччат уонна оҕолор национальнай бырайыак иитинэн ылылынна. Баар этэ гынан баран онтубут уже эргэрдээх дии, уже манна ылбыппыт 15 сыл буолла ду, робот тренажер эмиэ Максим диэн уже эргэрэн бүтэн эмиэ алдьанар, кээһэнэр. Онтон туохтар эмиэ бааллара, патроннар, онон не хватало. Тиийбэт этэ, онон син биир ылдыбыт быйыл эмиэ үөрдүбүт, ыламмыт оҕолору үөтэбит. Бары занимайся гыналлар урокка. Сүбаатык баран иһэр урок по программе, по плану. Аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттары үөрэтии, чинчийии саҥа таһымҥа таҕыста. Ол курдук национальнай көрдөрөр компания уонна Саран институтун кытары сөбүлэҥ түһэрилиннэ. Сөбүлэҥ сүрүн сыалынан учуонайдар чинчийиилэрин сырдатыы буолар. Мантан ыла көрөөччүлэр, араадьыйаны истээччилэр аҕыйах ахсааннаах норуоттар култуураларын, олохторун-дьаһахтарын туһунан бастакыннан билиэхтэрэ, истиэхтэрэ. Даҕатан эттэххэ, наука 10 сылын иитинэн институт 15 сөбүлэҥин түһэристэ. Онто бу НВК саханы кытта институт сөбүлэҥ түһэрсиитэ мин санаабар оттон саха тылын бу сахалыы хаҥарар биир хаамай киэн туттар телевидениебит сахалыы тылынан биэриилэрэ өссө ордук табыллыахтара диэн саныыбын, өссө тылбыт баар буоларын туһугар тыл баайа, тыл суолтата өссө дириҥээн туттуллуута кэҥииригэр суолталаах буолуо дии саныыбын. Бу чааска тахсыахтаах нумут итинник аныгыс эфирга көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр сонуннарга махтал, билигин салгыы Тускул билгэтин көрүөхпүт. Үтүө сарсыарданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастатан туран Иэйэхсит Ийэ Хотун сылынан уонна сэтинньи ый Баай Байанай Айыы ыйа үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Сэтинньи сахалар саамай сүгүрүйэр ыйдарыттан биирдэстэрэ. Сэтинньи ый аҕыс күнэ, Миитирэйэп таҥара күнэ. Сахалыы халандаарынан идэһэни өлөрүү саҕаланар. Дьэ кэнники кэмҥэ Сахабыт сиригэр Сир хамсааһына биллэ элбээн эрэрэ барыбытын дьиксиннэрэр. Ол курдук 2024 сыллаахха республика үрдүнэн 267 сир хамсааһына бэлиэтэммитэ. Онтон бу сылга киирэн баран, олунньу ыйга Муома улууһугар Победа хайатыгар түөрт аҥаар бааллаах сир хамсааһына бэлиэтэммитэ. Кулун тутар ыйга Өлүөхүмэҕэ уонна Нюрингрига Денисовскай шахтаҕа улаханнык хамсаабыта. Атырдьах ыйыгар Мирнэйгэ Айхалга, балаҕан ыйыгар Горнай улууһугар Ааһымаҕа уонна алтынньы ый 21 күнүгэр Хаҥалас улууһугар Уулаах Ааныгар сир хамсаата. Онон туохха барытыгар бэлэмнээх буолуохха наада. Билигин сэтинньи ый маныгы күнүттэн аҕыс күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анарыахпыт. Илин эҥэр улуустарга. Илин эҥэр улуустарга дьэ бу субуотарга түүҥҥү өттүгэр 13-16 градус тымныы, күнүскү өттүгэр 11-15. Онто кэлэр нэдиэлэ пятница уонна субуотаҕа түүҥҥү өттүгэр 15-34 градуска тиийэ тымныйар этэ субуота күн уонна күнүскү өттүгэр 23-26 градус буолар. Дьэ уонна илин эҥэр улуустарга күн аайы манна кыраһа хаардаах буолар. Киин улуустарга, киин улуустарга дьэ бу субуота арыгыга түүҥҥү өттүгэр 11-14, күнүскү өттүгэр 10-13, онто кэлэр нэдиэлэҕэ түүҥҥү өттүгэр 17-31, күнүскү өттүгэр 25-24 градус буолар. Уонна киин улуустарга эмиэ күн аайы кыраһа хаардаах буолар. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга дьэ бу субуота арыгыга түүҥҥү өттүгэр 12-19, күнүскү өттүгэр 12-15, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ бээтинсэҕэ уонна субуотаҕа түүҥҥү өттүгэр 23-25, күнүскү өттүгэр 21-24 градус буолар. Дьэ уонна күн аайы эмиэ кыраһа хаардаах. Улахан хаар диэн бу кэлэр бээтинсэҕэ сэтинньи ыл сэттэ күнүгэр күүскэ түһэр. Аны соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар хаалуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 12-15, күнүһүн 10 уонна 8 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ түүҥҥү өттүгэр 14-5 градус буолар, күнүскү өттүгэр 5 уонна 8 градус тымныы буолар. Уонна соҕуруулар хаалуустарга дьэ бу Сэтинньи бастакы күнүгэр субуота күн улахан күүстээх хаардаах буолуоҕа. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө дьэ бу субуота арыгы түүҥҥэ өттүгэр 27 24, күнүһүн 19 20. Онтон кэлэр бээнисэ уонна субуотаҕа түүҥҥэ өттүгэр 20 27, күнүһүн 24 29 градус тымныы буолар. Өймөкөөҥҥө дьэ бу сайыҥҥы өттүгэр ардаҕынан дэлби хатаҕалаабыта. Ол гынан баран кыһыммытыгар аны хаарын олох бэлитэн эрэр. Бу неделя бу субуотара бастакы сэтинньи бастакы эрэ күнүгэр хаарда, онтон күннэргэ эмиэ хаара суох күннэр тураллар. Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга бу субуотарга түүҥҥэ өттүгэр 30 26, күнүһүн 22 25, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ бээтинсэҕэ уонна субуотаҕа түүҥҥэ өттүгэр 21 23, күнүһүн 25 20 градус тымныы буолар. Дьэ бу Дьааҥы улуустарга эмиэ хаар мэниги ааспыт нэдиэлэ оннук этэ, билигин бу бастакы уонна төрдүс эрэ чыыһылаҕа кыра кыраһа хаардаах. Аны Халаман дигир улуустарыгар. Халаман дигир улуустарыгар эмиэ билигин температура бу субуотарга түүҥҥэ өттүгэр 28 25, ото күнүһүн 20 29, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ бээнньисэҕэ субуотаҕа түүҥҥэ өттүгэр 31 22, күнүһүн 19 22 градус буолар. Халаман дигир улуустарыгар эмиэ хаар мэнигир, ааспыт нэдиэлэҕэ эмиэ уһуох этэ бу бастакы эрэ чыыһылаҕа кыра кыраһа хаар барар. Уопсайынан хаар үс улуустарга суох, онон симмир хаарбытын кэтэһэбит, хаарбыт сыыйа кэлиэҕэ. Арҕаа Арктика улуустара. Арҕаа Арктика улуустара субуота өрөбүл күн түүнүн 13-16, күнүһүн 11-15, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ бээтинсэҕэ субуота түүҥҥэ өттүгэр 15, 34, оттон күнүскү өттүгэр 25, 26 градус тымныы буолар. Арктика улуустарга Бу сэттис уонна ахсыс сыылаҕа кыра кыраһа хаардаах. Онон республика үрдүнэн барытын ылан эттэххэ, отон тымныйар кэмэ буолла. 20 градустан улахан тымныы буолбатах. 30 градус хотугу улуустарга баар. Онон сыыйа баайы барыаҕа. Ол гынан баран наһаа күүстээх тымныылар бу күннэргэ эмиэ суохтар. Дьэ күммүтүгэр была эстиилэрбит арыйдама буоллар. Бу үрдээх элбэх эстиилээх алтынньы туораатыбыт. Онон дьэ бу ыйбыт арыый даҕаны үчүгэй курдук. Холобура бу дьэ сэтинньи бастакы күнүттэн аҕыс күннэригэр дылы улахан эстии диэн бу ахсыс уонна эстии сэрэтиилээх баар. Онтон атын күннэргэ барытыгар үчүгэй күннэр, онон барарга-кэлэргэ, айанныырга олус үчүгэй буолбут. Балыксыттарга. Дьэ балыксыттарга наһаа үчүгэй уон нэдиэлэ үүммүт. Ол курдук балыкпыт олох аҕырым, аҕыйах. Оны этэргэ наар балыктаах буолбат. Ол кунан биирдиилээн иккилээн баар. Алтыс чыыһылаҕа уонна ахсыс чыыһылаҕа балыктыырга үчүгэй күннэр, онтон атын күннэргэ соччото күннэр тураллар. Күнтэн күн төскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааккытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Сайаҕас сарсыарданан саҥа күн биэрии көрөөччүлэрэ Саха сирэ хаһыат бүгүҥҥү таһаарыытын билиһиннэрэбин. Собону бултаан быраабылатын билэҕит дуо диэн ыйыттахха, үгүс киһи хайдах билиэхпит суоҕай диир соһуйбуттуу. Ол эрээри сыыһа-халты туттан бэрэбиэркэлээччилэргэ киирэн биэрбит сурахтара эмиэ иһиллээччи. Онон соботтон сылтаан ботуччу ыстараабы сүгүөххэ сөп эбит. Биир киһи сууккаҕа төһө собону балыктыахтааҕый? Быраабыланы кэстэххэ ыстараап төһөнүй? Бу туһунан суруналыыс Женя Стрюкова суруйуута таҕыста. Саппаас чааһы атыылаһыы боппуруоһа үгүс киһини долгутар. Кытыы ыраах сытар нэһилиэктэргэ техника саппаас чааһа суох буолан, куораттан, өссө да атын сирдэртэн сакаастыырга тиийэллэр. Ыраах улууска, нэһилиэккэ саппаас чааһын ордук барыстаахтык тугунан тириэрдиэххэ сөбүн туһунан суруналыыс Василий Прокопьев «Хайалара барыстааҕай» диэн материалыгар ааҕыҥ. Горнай улууһун Маҕарас сэлиэнньэтин элбэх оҕолоох ыаллара Саргылаана уонна Айтал Никаноровтан дьиэ кэргэн 2025 бүтүн Арассыыйатааҕы онус үбүлүөйдээх куонкурус эдэр ыал номинациятыгар кыайыылааҕынан тахсыбыттара. Саргылааналаах Айтал түөрт уол уонна түөрт кыыс оҕолоохтор. Никаноровтар иккиэн Маҕарас сэлиэнньэтигэр Туллукчаан уһуйааҥҥа үлэлээн Никаноровтар, Афанасьевтар учуутал дьиэ кэргэттэрин утумнуулларын туһунан суруналыыс Надежда Егорова суруйар. Ис киирбэх нарын намчы көрүҥнээх сахалыы сайаҕас саҥалаах Ульяна Лугинованы кэнники кэмҥэ сахалыы сэрийээллэргэ сэҥээрэ көрөбүт. Кини тумарыкка дьиэ кэргэнигэр эр киһи батталын билбит Сахаайаны, оттон Айкоҕа куорат сахалыы тыыннаах ыалын мааны далбар хотуну оонньуур. Ульяна Лугинова экономист идэлээх, Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын уонна экэниэмикэтин министиэристибэлэригэр үлэлээбитэ. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн тапталлаах ийэтэ. Хаһыат бүгүҥҥү ыалдьыта Ульяна Лугинова. Бу уонна даатын суруйуулары хаһыат бээтинсэтээҕи таһаарыытыгар ааҕыҥ. Көрсүөххэ диэри. Сыма лыба аҕараан барча саха умнуллубут амтаннаах астара. Бу хахалыы астар төрүт амтаннарын биһи билбэт эбиппит диэн. Уньуулалаах суорат, уньуулалаах күөччэх. Тары хахалар сиир буоланнар олохторо хүрбэ 25% уһурд. Дьиэ кэргэн ийэтэ тары астан дьонун доруобай оҥоруохтаах диэххэ. Оннук тыыннаах ас. Мээнэ киһи хатан оҥорбот. Баҕыраан диэн ас иммунитекка уонна оҕоҕо наһаа туһалаах. Манан көрдөххө, маҕаһыына да оҕолорукпун сөп курдук да. Былыргы хахалар 71 үүнээйини иһиллэр эбит. Дибарди. Биллэр этнограф, фольклорист Андрей Андреевич Савин научнай үлэлэрин тула көстөбүт. Күндэлэ биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Бука барытыгар өссө биирдэ хассыарда саҥа холбоммут көрөөччүлэрбит хайаан даҕаны баар буолуохтааххыт. Ото маннык түбүктээх кэмнэргэ киһи баран хандыр аралдьыйыан, хынньаныан, күлүөн баҕарар. Киһи күллэҕинэ олоҕу уһур диэн мээнэҕэ эппэттэр. Сарсын көр-күлүү дьоло киэһэтэ кэнсиэрт буолар. Маныаха буола мин эһиэхэ, бүгүн бээтинсэ буоларын быһыытынан 2 билиэт оонньотобун. Маныаха ыйытыы маннык этэ. Ханнык биллэр көстөр киһилин араас эйгэттэн ылаҕыт сап эбэһээт артыыс ырыаһыт игин буолбатах. Араас эйгэттэн спортсмен, политик, араас эйгэттэн бартыттан ылаҕыт рестораҥҥа баран олоруо этигитий уонна тоҕо кинини талаҕытый диэн сээп. Маныаха буола биһиэхэ хоруйдар номнуо кэллилэр. Мин эрчими кытары барсыам этэ диэбиттэр. Ырыатын истээри баҕар тэҥҥэ олорон рестораҥҥа олорон эрэ ыллаһыам этэ диэбит биир биһи көрөөччүбүт. Сиэйэ уолун кытары олоруом этэ наһаа үчүгэй энергияны биэрэр алыптаах тарыалардаах уол харизмата улахан диэбиттэр. Үтүө сарсыарда мин Георгий Белоусовтан ресторанны барыам этэ, эрбин илдьэ диэбитэ. Тоҕо диэтэр эрбинээн оҕолорбунаан бары өркөн өйү сөбүлээн көрөбүт, бэйэбит испитигэр күрэхтэһэбит диэн бары маннык туох смайлик ыыппыт. Сэбити курдук оттон эһиги эмиэ суруйаҥҥыт ыытаарыҥ саамай үчүгэй хоруйдаах көрөөччүгэ биһиги бу билиэттэри бэлэх уунуохпут. Дьокуускай куорат 5-1 нүөмэрдээх Кэскил оҕо уһуйаана олохтоох көҕүлээһинин өйүүр программаҕа кыттаары бэйэтин бырайыагын суруйа сылдьар. Бу туһунан кэлэр материалтан билсиҥ. Оҕо сайдар уһуйуллар дьарыктарын тэрийэргэ олук буолар көмө оҥорор аналлаах Эркээйи эргиирэ программа Дьокуускай куорат 5-1 нүөмэрдээх Кэскил уһуйааныгар номнуо үһүс сылын үлэлиир. Куорат эҥэр Кэскил уһуйаан биир бастыҥ сахалыы тыыннааҕынан биллэр. Уһуйааччы уонна төрөппүт бииргэ сиэттэрин тэҥҥэ үлэлиири оҕо сайдарыгар төһүү улахан суолталаах диэн социальный педагог Жанна Федоровна үллэстэр. Бу уһуйааммытыгар эмиэ оҕо дьоҕурун арыйыы сүрүн сыал быт, ол иһин баллаҕына быйыл сүрбөтүөт араас эйгэни хабар куруһуоктар үлэлииллэр, оҕолор онно бэйэлэрэ баҕат түнэн сылдьаллар, оннуттан эмиэ бэйэлэрин дьоҕурдарын, сатабылларын сайыннаралларыгар инник үлэ ыытыллар. Бу уһуйаан уонна дьиэ кэргэн иккиэн биир тыынынан үлэлиир буоллахтарына үлэ да тахсар, уоннаттан оҕолорбутугар оҕолорбутугар үчүгэй буолар буолла дии. Төрөппүттэрбит бары эдэр эдэр эрчимнээх дьон буолан үлэлииргэ олус табыгастаах үчүгэй. Оҕо сөптөөх эйгэҕэ үүнэригэр сайдарыгар уһуйаан үлэһиттэрэ, төрөппүттэрэ бары биир сомоҕо буоланнар үлэлииллэр. Хас сыл ахсын олохтоох көҕүлээһини өйүүр программа чэрчитинэн бырайыак суруйан, Кэскил оҕо уһуйаана көхтөөх кыттыыны ылар. Быйылгы бырайыактара Алгыстаах алаһа диэн ааттанар. Биһиги уһуйааммыт саҥа үөрэх дьылын көрсө оҕолорбут оонньуур былаһааккаларыгар искусственнай покрытиетын аҥаар өттүгэр саҥардан көрүстүбүт. Уларытыытын уһуйаан бэйэтэ уйунан оҥоттордо, онно төрөппүттэр төһө кыайарбытынан эмиэ күүс-көмө буоллубут. Билигин бу былаһааккабыт аҥаара саҥардыллыан наада. Былаһааккаларбыт уһуйаан 2012 сылтан киириэҕиттэн ыла саҥардылла иликтэр. Онон олоччу уларытар кэмэ кэллэ дии санааммыт, быйыл олохтоох көҕүлээһиннэри өйүүр программаҕа киирсэр киирсэн көрөөрү гынныбыт. Бу искусственнай покрытие уларыйыахтаах аҥаарыгар сылын аайы оҕолорбут ыһыахтара ыытыллар. Ону тэҥэ Аал Луук маспыт турар. Ол иһин олус эрэнэбит, Сайсаар олохтоохторо, бэйэбит төрөппүттэрбит, общественность биһиги бырайыакпытын өйүөхтэрэ уонна куоластыахтара диэммит эрэнэбит. Уһуйаан иитиллээччилэрэ кэлэр сылга биир сааскы ылааҥҥы күн хайаатар да саҥа оонньуур балаһааккаҕа сүүрэ-көтө тахсыахтара диэн төрөппүттэр, үлэһиттэр эрэнэ күүтэллэр. Чэгиэн чэргил уонна дьоллоох оҕо саас норуот сайдыыта кэлэр кэскилэ. Айна Егорова Власьева, Иван Иванов Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит ота тыа сирин олохтоохторугар ипотека диэн олус интэриэһинэй темаҕа билигин биһи кэпсэтиэхпит. Онуоха Сэргэ компания тутууга экспера Валерий Ефремов, ону тэҥэ Сэргэ компания ипотекаҕа специалиһа Мария Старостина бу сарда биһиэ кэлэн ыалдьыттылары үтүө сарданан. Дьэ бу дальневосточный ипотека киирсибэтэх дьон дьаһанаарҕыыллар. Аха, олох киирсибэтибит дииллэр. Ханнык кыра быраһыанынан бу биһиги дьиэ туттуохпутун хөбүй улууска туох баарый диэн дьон интириэһиргиир буолуохтаах. Именно улууска, улууска туттар дьоҥҥо сельская ипотека дии сыдур. Манна үс бырыһыаҥҥа 65 сааскылыы максимум 6 миллионы ылыха сөп болар. Манна залог поручитель ирденилибэт болар. Ото бу дивии курдук эбитти, ола бэтэр буоллаҕына ыйыга бу олохтоохтор төһөнү төлүүллэри. Аха, дивии курдук эмиэ кыра бырыһыаннаах болар. Өскөтүн эһиги 6 мөлүйүөҥҥэ үс бырыһыаҥҥа хүрбэ бес сылгаллахытына ыйдааҥы төлөбүр хүрбэ аҕыс тыһыынча түөтмэһэх болар. Аны тэҥаттан бу программаҕа улус барыта хапсар дуо хайдаҕый? Тон манна именно улустар эмиэ киирэллэр, то улус барыта киирэр буллаҕа дии, ол эбэтэр бу өрүс уҥуор киирэр, уонна тон Горнайтан салгыы эмиэ улустар бары киирэллэр. Куорат эҥэр эрэ киирбэт болар. Арай билигин ипотека ылан кэбиһэр түгэннэригэр дии хаһан туттан хаҕалыахтарын хөбүй? Тутуу хаҕаланыыта тэбыһа холоон холобура биһиэхэ кэллэхтэринэ консультацияланалар уонна быһа холоон биир ый курдук кэриҥэ ипотека дьыалатын сүүрэбит. Ол сүүрбүппүтүн кэнниттэн уонна быһа холоон икки нэдиэлэ курдугунан икки-үс нэдиэлэнэн номнуо биригээдэ тахсар буолар. Онон били улуус төһө арааҕыттан тутулуктаах, уһаайбаҕытыгар киирии хайдаҕыттан эҥин эмиэ оттон били биригээдэ олорор дьиэтин эмиэ булбут иҥ буоллахтарына дьэ чоҕуна арааза тахсабыт. Холобур, хаамай ырааппыт улускут ханныгый холобур бу дьиэ тутарга? Хаамай ырааппыт улуспут буолааны бу Бүлүү эҥэр Үөһээ Бүлүүгэ туппуппут хаамай ырааппыта. Онтон бу илин эҥэринэн бардахпытына буолааны Өймөкөөҥҥө хаамай ырааппыта туппуппут тойоттарга. Материалгытын иин бартын идже бараҕаттаах хайдаҕай онно билигин холобур кыһын ди билигин арай ипотека биэрэн бараннар дьон бу ыам ыйыгар малааһынныахтарын хөптуу хайдаҕай? Холобура бу билигин холбут хабыллыбыта бота да? Хабыллан. А, вот. Как раз холобура билигин бу бу билиҥҥэттэн заявка биэрэммит сүүрэн киирэн бардахпытына ровно туохпутугар суолбут арыллыытыгар дьэ барытын ситиһэбит. Биһиги онлайн эмиэ үлэлиибит. Холобура төлөпүөнүнэн, WhatsApp ситиминэн эмиэ үлэлэһэбит. Уонна ипотекабыт барыта бэлэм буолбутун кэнниттэн чэ суол арыллыытыгар барыта бэлэм оҥорон бараммыт үлэлээбитинэн, тыаһаабытынан, уһаабытынан барабыт да. Ота кыһын дьиэ тутар хайдаҕый? Кыһын тутааччыгыт да? Кыһын тутан буолла. Кыһын холобура тон Сорох биригээдэлэр этэллэринэн саамай үчүгэйэ кыһын сытар дииллэр. Тоҕо? Тоҕо? Киһи маннык боростуойдук хахалыы токуйдаатаҕына туох диэ хайдах тарбахтара тоҥон хайа маннык үрдүнэн аннынан оҥороллоро буолуо иҥин диэччилэр консультацияҕа кэлбит табаарыстар һэр. Хатара оҥорон көрдөхпө маннык тыбыстымныыга эрэй көрөн үлэлии дьар курдуктар. Биир маһы уурдун уонна төттөрү итте киирээн диэ курдук да. Дигинэн дигинэн маннык таха холбра ити курдук буолбатах сап ары атын соҕус буолар уолаттар сайыны ордук хайыылар били ну кыһын ордороллор тоҕо диэтэргин ардаҕын түспэт өрүүтүн биир температуранан холобура турар булади стабильный халыҥ таҥастаах үчүгэй били таҥастаах тахсан баран сып-сап үлэлииллэр ынырык үчүгэйдик уонна хаамы оруннааҕа диэн ол оҥорбуттарын прораб биир хайаатар даҕаны хонтуруоллуур обязательно кэлэн Ото булаана бу ипотекаларга туохха бартыгар дьиэҕэ гэн били первоначальный взнос диэн бар буолааччы эбии угараһан уччалы эттэххэ маннык бар да бу түгэҥҥэ бэтэр хайдаҕай Аха, первоначальный взнос 30 бырыһыантан саҕаланар. Өскөтүн первоначальный взнос суох буоллаҕына биһиги көмөлөһөн биэрэбит. Бу сельскэй ипотекаҕа өссө эбэм биэриэхпин баарабын. Манна сүрүн условиятынан буолар требования по трудоустройству бар сеп. Ол эбэтэр Эһиги официально үлэлиир организацияҕыт хайаатар даҕаны улууска регистрациялаах буолуохтаах. Холобура, онно барсыбыт туу, суох туу бэрэбиэркэлиэххэ сөп. Именно үлэҕит инынынан, акведынан көрөн бэрэбиэркэлиэххэ сөп буолар. Отон хайаапка биэрэргэ дьон ыарырҕатар буолуон сөп. Холобур, дөкүмүөнү кытта үлэҕэ дьон наһаа ыарырҕатар, маныаха эһиги көмөлөһөҕүт да? Көмөлөһөн биэрэбит, офиспытыгар оттон үөрэ-көтө күүтэбит, кэлэн тутуу чааһын, ипотека чааһын төһө баҕар туһалыаххытын сөп буолар. Онно сөтуох эбит арба били өскөтүн холобур ыраах улууска баар буоллаххына сатаан кэлбэппин диэтэххинэ төлөпүөнүнэн даҕаны эмиэ консультациялыыбыт уонна доҕуһууллуубут хайаатар даҕаны барытын онлайн оҥоробут. Аны турантан бу ыһыллар тухары дьиэ тутан кэллэххитти дьон улууска хайдах дьиэни туталлар эбити урут буоллаанаар икки этээстээх ола муода курдук этэ дии билигин буола биир этээстээх улахан баа түннүктээхтэр оҥороллор билигин хайдаҕый? Билигин буолаана ити улууска икки этээстээх диэн наһаа хаама сөпкө мин оҕо сылдьаммын эмиэ бэйэм тыаҕа улааппыт буоламмын икки этээстээх дьиэлэргэ өрүүм сыырар этим тоҕо диэтэргин били маҕаһыыннаах иҥин эрэ ыаллар били икки этээстээх көрдөххө ыалларга баар диэн буолааччы икки этээстээх көрдөххө дьэ бу баай ыаллар диэн аатыым уонна Мин хаамай астынарым диэн хайаатар даҕаны иһирдьэ персональный компьютер бар буолуохтаах диэн. Кыдьык диэн. Хайаатар даҕаны. Ону билигин хайдах тутталларый? Билигин буоллаҕына биир этээстээххэ дьоннор көһөн эрэллэр. Холобура, иллэрээ сыл буоллаҕына, бу 2023 сылга хэп дьон үксэ хүрбэккигэ хүрбэ үскэ чэкки этээстээххэ хайыллар этэ. Онтон билигин буолаана номнуо биир этээстээххэ эмиэ төттөрү кэллибит. Салгыы күндү көрөөччүлэр биһиги реклама кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт, онон биһигини кытары бииргэ буолуҥ. Улууска дьиэ тутуутун туһунан кэпсэтэ олоробут. Маныаха дьиэҕэ биһиги кирпиппит чахайда дьиэлэр туталлар эбитий диэн икки этээстээх урут бары баҕарар эбит буоллахпытына билигин үксүгэр биир этээстээх тутар буоллар диэтиҥ дии. Саамай сөп. Билигин буоллаҕына туох барыта иһин биир үбүттэн манньатыттан тутулуктаах буоллаҕа дии. Үгүс ыал холобура тыа иһигэр бэйэтэ уһаайбалаах буолар. Уонна 6 мөлүйүөн өскөтүн ыллаҕына киниэхэ дьэ коммуникациялыын, туохтуун, уоттуун, күөстүүн барыта холбоон 6 мөлүйүөҥҥэ аҕыс даҕаны уоннаах иҥин дьиэн тутталлар. Онтон второй свет, ол эбэтэр теплый пол оҥотторо буоллахпытына эмиэ оттон биллэн туран эбиллэн иһэр буоллаҕа дии. Ону хайаатар даҕаны барытын төлөпүөнүнэн уонна сметаннан көрдөрөммүт чопчулаан биэрэбит хайаатар. Аллараҕыт дии. Аха. Онтон матырыйаал чааһын эттэххэ улуустарга дьэ бетоннай фундамены хоччо асарбаттар диэххэ сөп. Үгүс ыаллар оттон туохха лафетный фундамены ордороллор. Ити Таатта уонна Чурапчы уонна Амма эҥэр үксэ дьэ туохха түһэрэллэр? Сваяҕа. Да, онтон Бүлүү Бүлүү эҥэр буолаан ленточный фундамеҥҥа оҥотторо хатылар. Тоҕо этэргин Бүлүү билэрбит курдук кумах көрдүү турар уонна лафетный фундамент онно түргэнник быһа сиэниллэр эбит. Ол иһин буолаан ону бетоҥҥа хайылар, оҥоттороллор. Тэһибээҕит үлэлээбиккит төһө ыраатта? Төһө элбэх дьиэни туттугут? Ким Мария бастаан эппиэттиин кини? То биһиги бэйэбит 2010 сылтан үлэлиибит, да, онтон бу үлэлээпит үлэлээпит тухары дьиэ дьиэбит оттон барыта холбоон 457 дьиэ буолла бу ааспыт нэдиэлэ. Оо, элбэх эбит. Өссө да сыалларбыт элбэхтэр, үрдүктэр. Аны туран оттон бу дьиэни тутарга төһө киһи кэлэн үлэлиири, хайдаҕай хамаандаҕа үлэһиттэргит төһө элбэхтэри? Билигин буоллаҕына хамаандаҕа холобура офис үлэһиттэрэ, тутууга сылдьар туохтар үлэһиттэр, база үлэһиттэрэ, биригээдэлэр диэн араарабыт. Онтон уопсайынан маннык ылан көрдөххө офис иһигэр чэ сүрбэччэ киһи баар буолабыт сөп, сүрбэччэ киһи баарбыт. Онтон тутууга сылдьар прорабтар, снабженецтар алта-сэттэ киһи баар буолар. Уонна база үлэһиттэрэ бааллар, Ньургустаннаах Владимир бааллар. Кинилэр иккиэлэр, уонна биригээдэлэр бааллар. Биригээдэ оттон быһа холоончо сүрбэччэ баар. Бу сарда кэлэн ыалдьытаабыккытыгар махтанабыт, иһитиннэриигит иһин ол курдук оттон күндү Сахабыт сирин олохтоохторо эһиги дьиэҕэ төрүү сылаас буоллун, үйэлээх буоллун диэн биһиги баҕа санаабытын тириэрдэбит. Ото салгыы билигин биһиги өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарыгар болҕойобут. Үтүө хассарданан, хассардаҥҥа салгыбын. Федерация Сэбиэтэ пленарнай мунньахха суһал сулууспаҕа сыл устата ыҥырыллар кыаҕы көрөр сокуону биһирээтэ. Саҥа киллэриилэр халындаарынай сыл устата медицина бэрэбиэркэтин ааһыыны, профессиональнай уонна психологическай сүүмэрдээһин ыытыытын уонна ыҥырыы хамыһыйатын мунньахтарын хабар. Онуоха докумуоҥҥа призывниктары байыаннай сулууспаны ааһарга дьиҥнээхтик ыытыы сылга иккитэ муус устар маҥнай күнүттэн отуйан 15 күнүгэр диэри уонна алтынньы маҥнай күнүттэн ахсынньы 31 күнүгэр диэри ыытыллыа диэн ыйыллыбыт. Уус Алдан улууһун Бороҕонугар тоҕуһуон эр бэрдэ муус ылыытын субуотунньугар кытынна бэлэмнэммит мууһу бииһэн икки анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэригэр итиэннэ биэс тыыл бэтэрээнигэр тиксэрдилэр. Субуотунньук кыттааччылара үлэлииргэ тустаах тэриллэн бэйэлэрэ илдьэ кэлбиттэр итиэннэ мууһу тиксэриигэ биир тыраахтар, тоҕус таһаҕаһы тиийэр массыына үлэлээтилэр. Маннык субуотунньуктар сылаты ыытыллаллар. Саас биһиги оттон мас мастааҥҥа тахсааччыбыт, ол курдук оттон сыл аайы маннык нэһилиэк эр түмсэммит үчүгэй баайа маннык халгыҥҥа. Бүгүҥҥү субуотунньукка уопсайа 10 техника бар. Биир улахан тыраахтар уонна тоҕус фермердэр, уонна бортовой уазиктар бааллар. Ол тохтобулу оһохтаһан иһэбит. Комсомол күнүн иитинэн историческай суолталаах Ньурба куоратын памятниктара диэн кинигэ сүрэхтэннэ. Улуус төрүттэн иититтэн саҕалаан история чахчыларын тиһэр уонна көрдөрөр суолталаах бэлиэ күннэри кэпсиир уонна памятниктар, стелалар ис хоһооннорун арыйар олус интэриэһинэй кинигэ күн сирин көрдө. Үлэни Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна төрөөбүт дойдуга таптал төрүттэри удьуору үөрэтии үтүө холобурун кэлэр кэнчээргэ иҥэрэр энтузиаст Мария Капустина үөрэнээччилэрин кытта хомуйан оҥордо. Икки созданиетын 2009 сыллаахха таһаарбыппыт, онно аҕыйах баайы памятник киирбитэ, куоратта иһигэр аҕыйах памятник баар этэ. Бу кинигэлэри таһаарыыга барытыгар үөрэнээччилэр көмөлөһөллөр. Уонна үчүгэйэ диэн автордар бэйэлэрин туохтара хуруйан биэриилэрэ игин хайдах маннык оҥорбуттара эмиэ киирдэ. Ол иһин интэриэһинэй буолуо дии саныыбын олохтоох нэһилиэнньэҕэ. Владивостокка бүтүн Арассыйатааҕы хор бэстибээлин уонна Уһук Илиҥҥи хор олимпиадатын үөрүүлээх быһыыгар ыйдылар. Дойду бастыҥ вокальнай коллективтарын түмэр форум үһүс сылын Уһук Илиҥҥи федеральнай университет былаһааккатыгар тэриллэр. Быйылгы Олимпиада саҥа таһымҥа тахсан норуоттар икки ардыларынааҕы статуһу ылла. Онон айар түһүлгэҕэ Кытай артыыстара эмиэ кыттыстылар. Онтон Саха сириттэн манна түөрт делегация кыттар. Оттон биһиги любительскай хор буоларбыт быһыытынан наһаа оннук улахан ирдэбилбит суох. Тоҕо диэтэххинэ истэ сылдьабыт буоллаҕа дии. Араас статустаах, үөрэхтээх дьоннор хомуллан кэлбиттэр. Даже любительскай хорга кытта бу музыкальнай үөрэхтээх дьон хомуллан кэлбиттэр диэн уже истибиппит. Биһиги буоллаҕына араас тэрилтэлэртэн просто ыллыахпытын баҕалаах дьоннор хомулламмыт дьарыктанабыт. Хассардаҥ оһнуммут итинник саҥа үймүкүн стилях болун көрсүөххэ диэри. Хэтинник кис күнүттэн арыыга проект киэһэ 15 ааһыта көстөр, онон хайаан даҕаны бу биэриини көтүппэккэ көрөөрүҥ диэн ыҥырабыт. Биһиэхэ илдьиттэрбит кэлэ тураллар, икки билиэт оонньотобун диэбитим, наһаа элбэх илдьит кэлбит. Ото мантан ааҕан иһитиннэртиэм дии. Ыытан баран кэтэһэн олорор буолуохтааххыт. Мин Ил Дарханы кытары олорон кэпсэтиэм этэ сиһилии диэн суруйаллар. Үтүө сарданан геймин Лиза Газизовалын уонна мотокуолун барыам этэ, кинилэр наһаа бэһиэлэйдэр диэбиттэр. Мин көөчөөн көрдөрүн кытта олоруом этэ, күлэн олохпун уһатыахтар этэ диэбиттэр. Мин волонтер Антоннуун барыам этэ, кини наһаа үлэһит, үтүө санаалаах, Дьокуускай ыраас буоларын туһугар ис сүрэҕиттэн кыһаллар диэн суруйаллар. Мин көр-күлүү хоруола Алексей Павловы кытта кэргэмминээн рестораҥҥа барыам этэ. Кэпсээнин истэн күлэн үйэбитин уһатан таарыччы тото-хана аһаан киэһэбитин атаарыы этибит. Оннук оҥороҕун дуо гея диэбиттэр. Аха. Аха, мин көр күлүү үрүҥ атын уорҕатыгар олорсон өр сылларга саха дьонун күлүүнэн күндүлээн эдэрдэрэ эргитэр кыахтаах эр киһи аҕыс кырыылаах Алексей Павловтыын рестораҥҥа үөрүүнү кытары барсыам этэ диэн хоруйаллар. Аха, ону тэҥэ бу Кэскил уһуйаан туһунан сюжеты хайҕаан хоруйаллар. Мин народнай суруйааччы Сайаны кытта барыам этэ. Сайаны кытта төрөөбүт сахабыт сирин биллэр дьонун туһунан уопсайынан ханнык баҕарар темаҕа кэпсэтиэххэ сөп дии саныыбын. Уонна хоһоон суруйарга туһалаах сүбэлэри ылыам этэ дии саныыбын. Өссө биир эмэ ырыаны бииргэ ыллаһан да көрүөм этэ диэн дьон манна санааларын суруйаллар. Дьэ ити кирдик күндү көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ санааларгытын суруйаарыҥ, дьэ кими кытары арай рестораҥҥа бараҕыт, кими талыа этигитий, аха эрин биллэр дьонуттан ыспарсымыан буолуон сөп, политик буолуон сөп, ханнык баҕарар эйгэттэн сөп уонна тоҕо. Саамай үчүгэй хоруйдаах биһи көрөөччүбүтүгэр биһиги тобу икки билиэти үөрэ-көтө уунуохпут. Салгыы баран иһэбит биһиги Саха национальнай көдүрүһүнэр компания үлэһиттэрэ эһиэхэ анаан күн ахсын көрөөччүлэрбит туһугар диэн биэриилэри бэлэмнииллэр. Онуоха Олоҥхо баатылы биһиги көрөөччүлэрбит наһаа сэҥээрэн көрдүлэр. Номнуо сарсын Олоҥхо баатыл финала. Төрдүс төгүлүн ыытыллар биһиги компаниябыт бырайыагын саҕаланыыта уопсайа 10 кыттааччы баар этэ. Дьүүллүүр сүбэ сүүмэрдээн түмүктүүр түһүмэххэ алта олоҥхоһуту киллэрдэ. Финалистар Сандара Слепцова уонна Полина Горохова быйылгы күрэхтэһиигэ көрөөччүлэр биһирэбиллэрин ылан кинилэр хайдах бэлэмнэнэ сылдьалларын Николай Федоров билистэ. Олоҥхо Баатыл бырайыак саҕаланыаҕыттан Саха театрын дьиэтэ олоҥхоннон, тойугунан туолан олорор. Тоҕо диэтэххэ манна бырайыак финалистара Сандара уонна Полина иллэҥ бириэмэлэннилэр даҕаны манна кэлэн дьарыктаналлар эбит. Онтон билигин бэлэмнэнии үгэнэ буола турар. Тойуктуулларын истиэххэйиҥ. Полина Горохова уонна Сандара Слепцова иккиэн Арктикатааҕы судаарыстыбаннай искусство уонна култуура институтун устудьуоннара. Дьүөгэлиилэр Олоҥхо Баатыл эрдэтээҥҥи биэриилэрин барытын көрөн, кыттааччылар хайдах хоһуйалларын истэн билэн, быйылгы күрэхтэһиигэ бэйэлэрин холоно кэлэн, кыргыттар номнуо күрэхтэһии түмүктүүр түһүмэҕэр финалга киирсэллэр. Полина Олоҥхо эйгэтигэр бэһис кылааска үөрэнэ сылдьан үктэммит. Нөҥүө сылыттан фольклорга дьарыктанан саҕалыыр. Аныгы тэтимнээх үйэҕэ барыта түргэн-тарҕан буолан, эдэр дьоҥҥо, оҕолорго норуот тылынан уус-уран айымньытын чыпчаалын тиийимтиэ, өйдөнүмтүө гынарга дьулуһуохтаахпыт диэн санаатын үллэстэр. Олоҥхону мин наар олоҕум тухары өрө тута сылдьыахпын баҕарабын, тоҕо диэтэххэ, миэхэ бэйэбэр чугас курдук уонна олоҥхону аахтахпына бу бэйэм атын эйгэҕэ куустаран хаалар курдукпун, ол иһин куруук бу олоҥхо эйгэтигэр сылдьыахпын баҕарабын. Онтон Сандаара сыллата Олоҥхо ыһыаҕар кыттан үгүс бириистээх миэстэҕэ тиксэр. Холобура, Аммаҕа ыытыллыбыт ыһыахха оҕолорго гран-при хаһаайына буолбута. Оттон быйылгыттан саҕалаан ыччат дьону кытта киирсиэҕэ. Мин аан бастаан детсадка кырдык мынык фольклор диэн баар этэ. Ол онно кырдык дьэһэ боһо эрэ диир этим. Потом буллаҕына оскуолаҕа киирэммин иккис кылааска Анисия Даниловна бастакы тугум олоҥхо үктэммит тугум уһуйааччым буллаҕа дии, кини буллаҕына миин хайаабыта. Уонна бу этэ хаспыттан быһа бу уонаҕа саас барыла олоҥхолуу дьон. Кыргыттар иккиэн саха төрүт фольклора сайдарыгар ыччат өбүгэ тыынын иҥэринэригэр ис сүрэхтэриттэн кыһаллаллар. Олоҥхону кытта эн-мин дэһэн өрө тута сылдьар санаалаахтар. Үөрэхтэрин бүтэрэн иккиэн Олоҥхо театрыгар үлэлии киирэр сыал-сорук туруоруналлар. И все кругом потряс оглушительный взрыв, будто решилась каменная гора четырьмя раскатами. Эдэрдии эрчимнээх күлэ-үөрэ сылдьар устудьуон кыргыттар Олоҥхо Баатыл түмүктүүр таһаарыытыгар Ньургун Боотур олоҥхону араас омук тылынан хоһуйуохтаахтар. Ол курдук Полина французскайдыы, онтон Сандара нуучча тылынан. Ону таһынан финалистар бэйэ-бэйэлэрин кытта баатыллыахтаахтар. Онон кыргыттар күүскэ бэлэмнэнэллэр. Николай Федоров, Иван Иванов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит бу күннэргэ Ил Түмэн бэрэсэдээтэлэ Алексей Еремеев Илин эҥэр улуустарыгар үлэлээтэ. Кинини кытары быыбардыыр уокуруктартан талыллыбыт дьокутааттар сырыттылар. Норуот итэҕэллээхтэрин үлэтин Татьяна Филиппова сырдатар. Тыа сирэ омук дьылҕата, ону сүрүннээччинэн, салайааччынан баһылыктар буолаллар. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр. Олохтоох бэйэни халайыныы сокуонун иитинэн Ил Түмэн дьокутааттара бу күннэргэ улуустарга үлэлээтилэр. Сырыыны Мэҥэ Хаҥаластан хаҕалаатылар. сылга тэҥнээх онтон идэҕэ Ил Түмэн председателэ Алексей Еремеев мэҥэлэр тутаах дьонноругар олохтоох салайыныыга киирээри турар саҥа сүүрээни төрдүттэн ырытан, ырыҥалаан, быһааран биэрдэ. Тустаах сокуон бу ыйга Ил Түмэҥҥэ официальныйдык бигэргэммитэ. Көсүүбүт сыала-соруга диэн бу республикаҕа бэйэбит олохтоох бэйэни халайыныы сокуонун хэттиннигэ 26-27 чыылаҕа Ил Түмэн бэйэтин пленарнай мунньаҕар бастакы барылын көрүөхтээх. Ол күүтүллэр сокуон этэ. Онтун барылын буоллаҕына бу 27 чыһылаа норуот депутаттара Ил Түмэҥҥэ киллэрбиттэрэ. Онон тон регистрацияламмыты кэннэ бу илиҥ эҥээрдэргэ мин бэйэм сылдьабын, онно бу илиҥ эҥээртэн талыллыбыт депутаттар. Бэйэни халайыныы эйгэтигэр үлэ үөһүгэр буһа-хата сылдьар дьон сокуон барылын тула ыйытыыларын биэрдилэр, санаа атастастылар. Улахан болҕомтону боломуочуйа тула нэһилиэк иһинэн көрүллэр боппуруостарга уурдулар, кэккэ түгэни аһаҕастык чопчулаатылар. Ол эбэтэр олохтоох бэйэни халайыныы икки таһымнаах буолуохтаах диэн барылга бар. Улуус баһылыга судаарыстыбаннай боломуочуйалаах буолуохтаах диэн. Ол эбэтэр нэһилиэк баһылыктарыттан биир харыс үрдүк таһымҥа, судаарыстыбаннай таһымҥа тахсыахтаах диэн. Уонна хас биирдии нэһилиэк ыһыллан-тоҕуллан хаалбакка бэйэтин бу үгэс быһыытынан границаларынан үлэлиэхтээх, олоруохтаах, хамныахтаах диэн. Улуус нэһилиэк баһылыгын талыыга урут суох саҥа нуорма, ньыма киирэринэн нэһилиэнньэ ортотугар саарбахтыыр, ыйааһынныыр түгэн үгүс. Маныаха мустубут дьон бары долгутар ыйытыытыгар сөптөөх хоруйу тутта. Бэйэни халайыныы икки таһымнаах улууска хаалара хаамай сөп. Хайаан даҕаны нэһилиэк бэйэтэ бюджеттаах буолуохтаах. Биһи нэһилиэк баһылыктара бары туруорсабыт. Быыбар системата арый уларыйбыта. Мин билиҥҥи көрүүбүнэн сөптөөхтүк уларыйан эрэр. Тутаргин кыра нэһилиэктэргэ кырдьык ити атааннаһыы да баар, арахсыы да баар, онуттан тус бэйэм бу билигин талбыт баһылык буолан тураммын, уонна хайда үлэлии хамсыы сылдьарбын бэйэм бэйэм бэйэбэр түһүрдээрэлээхпин, инникитин үлэлиирбитигэр. Бар этиилэрэ барыта сөптөөхтөр, кырдьык даҕаны учуоттамакка дьуутуохтарбытын иһин барытын этэҥҥэ көрөн-истэн дьон тугун санаатын истэннэр ити олоҕуран көннөрөн биэриэхпит диэн ороон эттилэр, ахтан санаан ыллылар. Ол иһин бу хаҥа шүй баатык этэҥҥэ биһиэхэ үлэбитигэр хамнаспытыгар эмиэ көмөлөһүө диэн бик эрэллээхпит. Илин эҥэр улуустарынан спикери кытта Ил Түмэн уопсастыбаннай консультативнай сэбиэтин чилиэнэ Макар Яковлев сырытта. Итиэннэ быыбардыыр округтартан талыллыбыт дьокутааттар олох-дьаһах тутаах боппуруостарын тэҥҥэ ырыттылар. Норуот итэҕэллээхтэрэ Мэҥэ кэннэ тута Аммаҕа тиийэн олохтоохтору кытта көрүстүлэр. Алексей Ильич сегодня очень доступным языком довел, какие изменения планируются, какие будут итоги принятия этого закона. Ну, на мой взгляд, люди воспринимают это очень положительно. Аммаларга саҥа уларытыылар тула эмиэ сэргэх кэпсэтии таҕыста. Ол түмүгэр мустубут дьон мунаах суолтан туоратар дьоһун хоруйдары туттулар. Оройуоннаһы диэн суох буолуо, алаастаһы диэн суох буолуо, барыта депутаттар талыахтара, уонна демократия хаамы дьиҥнээҕэ буһа куон быһыытынан баар буолуохтаах. Саҥа сокуонунан улуус баһылыга судаарыстыбаттан дуоһунастаах киһи быһыытынан судаарыстыба аатыттан кэпсэтэр, үлэлэһэр кыахтанар. Бу курдук сүдү суолталаах түгэннэри мустан олорооччулар харахтан сыыһы ылбыт кэриэтэ истэн-билэн тарҕастылар. Алексей Ильич сүрдээх сүрдүк сиһилии быһаарда. Орох-орох боппуруостары бэйэбит улаханнык билбэккэ сылдьыбыппыт. Харахпыт арылынна диэххэ наада, онно билин нэһилиэнньэҕэ түсүйдүк быһааран биэрэппит, онно тыйын уоскуйуо диэммит эрэнэбит нэһилиэнньэ. Нэһилиэк депутаттарын боломуочуйалара күүһүрэр, кинилэргэ конкретно бу округтарыгар сысталлар. Ол же курдук улууспут депутаттара эмиэ сүрүннээн одномандатный буолуохтарын наада диэн эти эппиттерин мин бүгүн сөбүлүү иһиттим. Ну, Алексей Ильич по внесению изменений в Конституцию все детально разъяснил на двух языках, на русском, на якутском. И в целом мы все равно это поддерживаем. И мы за будущее развитие нашей республики. Көрсүһүү түмүгэр тыа сирин үгүс олохтооҕо саҥа сокуон ырааҕы, дириҥи, кэскиллээҕи түстүүр соруктааҕын өйдөөтө. Бу курдук спикер Алексей Еремеев бэйэтинэн сылдьан улуус олохтоохторун кытта көрсүһэр үлэтэ салҕанар. Чурапчыга Тааттаҕа сырыы туһунан кэлэр таһаарыга билсээриҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, Муҥха саха төрүт дьарыгын Айыы кыһата национальнай гимназияҕа оҕо эрдэхтэн кинилэр иҥэрэллэр. Өбүгэ сиэрин-туомун оҕолорго билиһиннэрэр сыаллаах үгэс буолбут Муҥха быйыл эмиэ олус көхтөөхтүк ыытылынна. Быйыл үһүс сылын саха норуотун уһулуччулаах уола бөдөҥ политическай деятель Максим Кирович Аммосов төрөөбүт нэһилиэгэр Нам улууһун Хатырыгар тиийэ сырыттылар. Күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук бэт интэриэһинэй сюжеты көрдүбүт. Билигин буоллаҕына илдьиттэр өссө кэлэ тураллар, кыратык көҕүрэтэн ааҕан кэбиһиим. Мин рестораҥҥа ытык киһилиин Борис Федорович Неустроевтыын Мандар Уустуун барыам этэ. Кини алгыһын ылына, кэрэ кэпсээнин кэрэхсии диэн суруйаллар. Саамай баҕа санаам сөбүлүүр ырыаһытым Далаана уонна кини курдук уһун көнө буолуохпун баҕарабын диэн биир көрөөччүбүт суруйан ыытар. Мин Александр Бурнашовы кытта барыам этэ, пародиялыыр дьонун туһунан хайдах үлэлээбитин кэпсэтиэм этэ диэн этэллэр. Маны диэбиттэр, дорооболорун гиэни кытта уонна саҥа күнү кинини кытта тэҥҥэ ыытыам этэ диэбиттэр. Ааһа. Идэлэрин толору баһылаабыт дьону кытта барыам этэ. Холобура, ханнык эмит үлэ геройун кытары диэн эмиэ наһаа үчүгэйдик уруйбуттар. Үтүө сарсыарданан Александр Бурнашову кытары диэн эмиэ бу иккистээн эмиэ суруйаллар. Сотору кэмнэр отто биһиги кыайыылааҕы быһаарыахпыт, онон кытаатыҥ, суруйаҥҥыт ыыта туруҥ. Бүгүн отто биһиги олус интэриэһинэй эмиэ ыалдьыттаахпыт. Сотору кэминэн этнографическай дьыктаан буолаары турар. Маныаха Арассыыйа мин историям историческай парк культурнай сырдатар экскурсия салаатын исписэлииһэ Мария Трофимова биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыыр. Мария Михайловна үтүө сырда. Үтүө күнүнэн. Этнографическай дьыктаан диэн тугуй дьэ бастаан биһиги Хахабыт сирин олохтоохторугар өйдөтөн кэпсээн быһааран биэриэххэ. Этнографическай диктант диэн Россиябыт, дойдубут дойдубутугар олор норуоттар культураларын туһунан ыйытыктар буолаллар. Быйыл буллаҕына кини онус төгүлүн ыытыллар. Дойдубут президенэ Владимир Владимирович Путин көҕүлээһининэн ыытыллар. Норуоттар тустарынан ыйытыы буолар. Онуоха манна буоллаҕына дьэ кимнээх кытталлары бу сахабыт сирин көрөөччүлэр бары кыттыахтарын сөп дуу, хайаан да музейга тиийэллэр дуу, онлайн эмиэ баар дуу, хайдах быһыылаахтык тэрийэҕитий? Норуоттар сомоҕолоһууларын күнүгэр, сэттинньи төрдүс күнүгэр буолуоҕа биһи түмэлбит площадкатыгар. Кини буллаҕына икки тугунан ытыллар. Ньыманан онлайн уонна офлайн дип аныгылыттахха дии. Ол биһи музейбыт площадкатыгар буолар. Икки чаастан саҕаланар. Онно буллаҕына ити национальная политика точка рф диэн сайтка киирэн регистрацияланыаххытын сөп. Эбэтэр биһи сайпытыгар киирэн онно эмиэ регистрацияланыаххытын сөп. Регистрацияланнахтарына эрэ кытталлар да? Оннук буолбатах. Буолар күнүгэр эмиэ кэлэн кыттыахха сөп. Онно регистрациялыахпытын сөп. Түмүктэри хайдах билэллэри ону ким дьүүллүүрүй, ону билэн бараннар киһи биле киһиэхэ кыра да наада диэбит курдук болҕомто наада. Туох эмит бириис баар дуу хайдаҕый? Үгэһин курдук түмүгэ буллаҕына ахсынньы 12 күнүгэр буолар. Дойдубут күнүгэр түмүктэр онно таһаараллар. Дьүүллүүр сүбэ онно таһаарар да. Аны хайдах бэлэмнэниэхпитин сөбүй? Холобур, туох диэн сүбэлиэҥ этэй? Эмискэ баабы бары үлэ үөһүгэр сылдьабытчы күн ахсын хим бир улахан дьон кэлэн суруйаллара буолуо. Оскуола оҕолоро эмиэ кэлэллэр ду? Баҕалаах киһи барта. Баҕалаах киһи барта кэлэр. Аха. Ыйытыылары наһаа элбэх буолуохтаахтар, ыарахан да ыйытыылар баар буолуохтаахтар. Маны хайдах бэлэмнэнэллэрий? Хайдах бэлэмнэниэххэ сөбүй диэн интернеттэн норуоттар тустарынан ааҕыахха сөп. Кинилэр туттар малларын, олорор олохторун-дьаһахтарын булан көрөн ааҕыахха сөп. Ото буркуттан ыытыллар диэт эттигиттин амны онус сылын ыытыллар да. Онуоха буллаҕына дьон эргэ төһө көхтөөхтүк кытталлар диэн эһиги бэлиэтии көрдүгүтүй? Бу 10 сыл тухары ыытыллыбытын тухары 17 миллион киһи кыттыбыт. Тыый, 17 миллион киһи. Бүтүн Россия бүтүнэн. Аха. Ото буолар күнүгэр төһө киһи холобур баһахабыт ире Дьокуускай куораттан кэлэллэр буоллаа дии. Аха, төһө элбэх киһи кэлээр кэлээччини? Ону этэр кыаҕым суох. Күн аайы элбии турар, били кэлиэн баҕалаахтар регистрация түмүгүнэн. Холобур, бэҕэһээ хэттон киһи регистрацияламмыт буллаҕына, Номнуо элбэхчи. Аха, төрдүс чыһылаах ас буоларын этэр кыаҕым суох. Аха, аны туран билиилэрэ, көрүүлэрэ хайдах диэн сыаналыыгытый? Холобур, кэлэн кытталлар дии, бу хаһыстаһылын ыытыллар дии, онуоха буллаҕына дьон хоруйа үксүгэр өттө сөптөөх буолар дуу, маннык быраһыан иин курдук ылаҥҥыт көрөҕүт дуо? Биһи туох эппиэттэри хайаабаппыт, көрбөппүт, көрбөппүт, аха, барытын онно Москваҕа ыытабыт, кинилэр ону баһаараллар. Бүтүн Россиятааҕы акция буолар буоллаҕа дии бу, аха, ол күн бүтүн Россияҕа бары хуруйаллар диэн. Бары хуруйаллар, аха. Хэттинни бастакы чыһылаттан аҕыс чыһылатыгар диэри кыттыахха сөп диэн. Биһиэхэ чуолаан Саха сиригэр араас тэрилтэлэргэ, музейдарга, үөрэх кыһаларыгар хэттинни төрдүс чыһылатар ыытыллар. Оннуттан бу норуот сомоҕолоһуутун күнүгэр өссө туох тэрээһиннэри эһиги ыытаҕыт? Норуот сомоҕолоһуутун күнүгэр трофейный НАТО техникатын выставката арыллыахтаах. Уонна буллаҕына специальный военный операция кыттыылаахтарын үлэлэрэ хаартыскаҕа түһэрбиттэрэ баар буолуохтаах, выставка арыллыахтаах уонна туох худуоһунньук СВО участнигын худуоһунньугун хартыыналарын выставката арыллыахтаах. Олус олус үчүгэй эбит. Оттон араас үчүгэй экскурсиялар эмиэ баар буолаллар булаа дии. Биһим түмэлбит вторниктан субботаҕа диэри үлэлиир арааһынай экскурсиялар буолаллар. Ый аайы экспозициябыт уларыйа турар. Сиһилии информацияны сайтпытыгар киирэн көрүөххүтүн сөп эбэтэр телеграм-каналбытыгар көрүөххүтүн сөп. Наһаа элбэх экскурсиялар баалар, экспозициялар бааллар. Оттон билигин оҕолор хаамай сынньалаҥҥа барбыт кэмнэрэ оскуола оҕолоро онуоха эһиги күндү төрөппүттэр оҕолоргутун кытары бу түмэлгэ бараҥҥыт сылдьан сынньаныаххытын сөп, элбэҕи, үгүһү наадалааҕы, туһалааҕы билиэххитин сөп буолар. Оттон биһиэхэ Арассыыйа мин историям историческай парка бу культурнай сырдатар уонна экскурсия салаатын исписэлииһэ Мария Трофимова кэлэн ыалдьыттаата. Эйиэхэ биһиги махтанабыт. Сөп оттон сотору кэминэн биһиги саҥа чааска үктэниэхпит, ол үктэнээппитин кытары Тускул билгэтин биһиги билиэхпит уонна то билигин дьон сэргэ олуһун диэн сэҥээрэн сөбүлээн көрөр Айко сериал биһиэхэ бу артыыстара кэлэн ыалдьыттыахтара, кинилэри кытары биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Оннотон айар кинигэ кыһата, араас аахсыйалар, маны биһиэхэ айар кинигэ кыһатын угуйук салаатын үлэһитэ Анисия Неустроева кэлэн кэпсиэҕэ. Аха, уонна эдэр ыччат симфоническай оркестра кэлэн биһиэхэ манна кэлэн кэпсиэхтэрэ, дьэ бу оркестрга кинилэр дьэ эдэр ыччат оркестра буоллаҕа дии, дьэ хайдах туох быһыылаахтык ааспытын биһиэхэ сырдатан кэпсиэхтэрэ. Билигин биһиги кылгас угуйукка барабыт. Үтүө сырдык кыһыҥҥы сарсыарданан бука бары Сахабыт сирин олохтоохторугар хас биирдиигитигэр төлөннөөх эҕэрдэбин тириэрдэбин. Ота хадара кыһыҥҥы диирбэр тыл урут буоллаҕына били хаар тымныы буолар да дии маннык кэмнэргэ отто билигин Дьокуускай куораппытыгар хадара сылаас күннэр тураллар уонна өр-дөр хаара суох олордубут. Биһи бу улууспут олохтоохторугар эһиэхэ сырдатабыт бээһэ кыралаан хаар түстэ. Онно хин кыралаан тымныйан эрэр диэн этиэхпин баҕарабын хэп. Аны туран буоллаҕына бүгүн күндү көрөөччүлэрбит алтынньы ый түмүктүүр күнэ, алтынньы 31 күнэ, нэдиэлэбит күнэ бээтинсэ. Ол эрэн бүтэһик үлэ үөрэх күнэ буолбатах, сарсын субуота үлэ күнэ диэн эһиэхэ этэбин. Сепотон халлааммыт туруга хайдаҕый? Бу туһунан эһиэхэ сиһилии сырдатабын. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 10 градус тымныы, илин эҥэр 14, соҕуруу улуустарга 8, Бүлүү бөлөхтөргө 13, Өлүөнэ алын тардыытынан 12, арҕаа улуустарыгар эмиэ 12 градус тымныы, Халыма Индигир улуустарыгар 24 градус тымныы, Дьааҥыга 21, хотугулуу арҕаа улуустарга 17 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 16 градус тымныы, салгын баттааһына 705 миллиметрга тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу-илинтэн сөкүүндэҕэ 2 метр түргэннээх тыаллаах буолуо уонна тапталлаах Дьокуускай куораппытыгар бүгүн күнүс 11 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Хасын намнуо хэтинньи маҥнайгы күнүгэр үктэнэбит. Хэтинньи ый түмүктэннэ даҕаны туох бартахдара билигин бириэмэ түргэнник ааһарди ахсынньы ыйга үктэнэ охсуохпут. Киһи хадара маннык улааттаһан ахсын бириэмэ наһаа түргэнник барар. Олох бириэмэ былдьаһыыта онтон өйдүүр буолуохтааххыт. Оҕо харыттаххытына олох күн бүтэн биэрбэт курдук буолар. Ди билигин хотору хаҥа дьыллы сылдьар буолуохпут олох түргэн үлүгэрдик. Себоттон салгыы билигин биһиги өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарыгар болҕойобут. Эпирге хассардан хоннор көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин үтүө хассарынан. Дьокуускай аэропортун үлэтин болдьоҕун кылгатары былаанныыллар. Ол курдук киэһэ 10 чаастан түүн 4 чааска диэри салгын суудуналарын киллэрэр, таһаарар кэмҥэ аэропорту сабары сабаҕалыыллар. 10 чаастааҕар эһиимҥэ 226 сыл муус устар бүтүүтэ көһүөҕэ. Маннык быһаарыы ороскуоту биллэ аччаты. Бу боппуруоһу рабочай бөлөх Саха Республикатын транспорт министрин Владимир Сивцевы кытары быһаарар. Сантар буоллахха алтынньы Алтынньы ыйыттан Дьокуускай аэропорта кыһыҥҥы расписание көспүтэ, 34 хайысханан пассажирскай рейсэлэр оҥоһуллаллар. Киин куоракка иккис күнүн волонтердар форумнара буола турар. Бу форум Саха сирин сүүрбэ добровольческай түмсүүлэриттэн 200-тэн тахса киһин түмтэ. Кыттааччыларга толору ис хоһоонноох программаны билимнээбиттэр. Ол курдук семинардар, лекция, мастер-класстар, федеральный спикердары кытары дискуссия. Форум бастакы күнүгэр анал байыаннай дьиэ кыттыылаахтарыгар, кинилэр дьиэ кэргэттэрин чилиэттэригэр өйөбүлү торумнаатылар. Онтон иккис күҥҥэ эко-волонтерство айылҕа үлүгэрин туһунан кэпсэттилэр. Бүгүн буллаҕына Россиятааҕы Общероссийская акция взаимопомощи мы вместе диэн форуммут биһиэхэ волонтердарга аналлаах буола турар. Үс күннээх форум бастакы күммүт биһиэхэ бу СВО тематыгар волонтердары хайдах хааччыйарбытын, хайдах көмөлөһөрбүтүн, хайдах сыаналыырбытын барытын кэпсээбиппит, хайдах бу СВО-ҕа сылдьар дьоннору кытта хайдах кэпсэтиэххэ наадатын, кинилэр дьиэ кэргэттэрин кытта хайдах кэпсэтиэххэ наадатын, кинилэргэ хайдах көмөлөһөрбүтүн. Саха сирин 400-тэн тахса оскуола кабинеттара үлэ куттал суох буолуутун уонна дойду көмүскээччи уруоктарыгар саҥа оборудованиенан хааччылыннылар. Биир оннук оскуоланан Дьокуускай куорат классическай гимназията буолар. Саҥа үөрэх дьылыгар оҕолор тупсарыллыбыт манекеннарга бастакы медицина көмөтүн оҥорорго үөрэнэллэр. Онтон үлэ уруогар куттала суох аныгылыы инструменнарынан туһаналлар. Маннык профессиональное оборудование ыччат уонна оҕолор национальнай бырайыагынан ылынна. Баар этэ гынан баран онтубут уже эргэрдээх дии, уже манна ылбыппыт 15 сыл буолла, робот тренажер эмиэ Максим диэн уже эргэрэн бүтэн эмиэ алдьанар, кээһэнэр. Онтон туохтар эмиэ бааллара, патроннар, но не хватало. Тиийбэт этэ, онон син биир ылдыбыт быйыл эмиэ үөрдүбүт, ыламмыт оҕолору үөтэбит. Бары занимайся гыналлар урокка. Сүбаатык баран иһэр урок по программе, по плану. Аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттары үөрэтии, чинчийии саҥа таһымҥа таҕыста. Ол курдук национальнай көрдөрөр компания уонна Саран институтун кытары сөбүлэҥ түһэрилиннэ. Сөбүлэҥ сүрүн сыалынан учуонайдар чинчийиилэрин сырдатыы буолар. Мантан ыла көрөөччүлэр, араадьыйаны истээччилэр аҕыйах ахсааннаах норуоттар култуураларын, олохторун-дьаһахтарын туһунан бастакыннан билиэхтэрэ, истиэхтэрэ. Даҕатан эттэххэ, наука 10 сылын иитинэн институт 15 сөбүлэҥин түһэристэ. Онто бу НВК саханы кытта институт сөбүлэҥ түһэрсиитэ мин санаабар саха тылын бу сахалыы хаҥарар биир хаамай киэн туттар телевидениебит. Сахалыы тылынан биэриилэрэ өссө ордук табыллыахтара диэн саныыбын, өссө тылбыт баар буоларын туһугар тыл баайа, тыл суолтата өссө дириҥээн, туттуллуута кэҥииригэр суолталаах буолуо дии саныыбын. Бу чааска тахсыахтаах нумут итинник аныгыс эфирга көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, хас сарсыарда ахсын эһиги эрдэ тураат, биһиги каналбытын холбуургутугар махтанабыт. Дьэ билигин тиэтэйэ саарайы үлэҕитигэр, үөрэххитигэр бараары сылдьаҥҥыт, Саха национальнай көрдөрөр компания биэриитин сарсыардаттан холбообуккут иһин эһиэхэ махтал буолуохтун. Биһиэхэ илдьиттэр кэлэллэр, онтукайбын отто кыратык ааҕаммын эмиэ көҕүрэтиим. Мин рестораҥҥа улахан кылаас оҕотун кытта барыам этэ, аныгы ыччат туох санаалааҕын, хайдах олорорун уонна инники олохпут туһунан кэпсэтиэм этэ. 61 саастаахпын, ыччат хараҕынан бу олоҕу көрүөхпүн баҕардым диэн эмиэ суруйар. Мин норуот суруйааччытын Сайаны кытта эрэ-хоро кэпсэтиэм этэ диэбиттэр. Кини билиҥҥи саха дьахтарын өйүн санаатын бары эйгэлэртэн өйдүүр ырытар кэпсэтиитэ биэритэ түмүктээх киһиэхэ тиийимтиэ буолаллар диэн манна суруйаллар. Аха, ону тэҥэ спортсменнары эмиэ хоруйбуттар. Сөп, билигин оттон биһиги салгыы сюжетка барабыт. Үтүө сарсыарданан, телевизоры көрөөччүлэр. Бастатан туран Иэйэхсит Ийэ Хотун сылынан уонна сэтинньи ый Баай Байанай Айыы ыйа үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Сэтинньи сахалар саамай сүгүрүйэр ыйдарыттан биирдэстэрэ. Сэтинньи ый 8 күнэ, Митреев таҥара күнэ. Сахалыы халандаарынан идэһэни өлөрүү саҕаланар. Дьэ кэнники кэмҥэ Сахабыт сиригэр сир хамсааһына биллэ элбээн эрэрэ барыбытын дьиксиннэрэр. Ол курдук 2024 сыллаахха республика үрдүнэн 267 сир хамсааһына бэлиэтэммитэ. Онтон бу сылга киирэн баран, олунньу ыйга Муома улууһугар Победа хайатыгар 4,5 бааллаах сир хамсааһына бэлиэтэммитэ. Кулун тутар ыйга Өлүөхүмэҕэ уонна Нерюнгрига Денисовскай шахтаҕа улаханнык хамсаабыта. Атырдьах ыйыгар Мирнэйгэ Айхалга, балаҕан ыйыгар Горнай улууһугар Ааһымаҕа уонна алтынньы ый 21 күнүгэр Хаҥалас улууһугар Уулаах Ааныгар сир хамсаата. Онон туохха барытыгар бэлэмнээх буолуохха наада. Билигин сэтинньи ый маныгы күнүттэн 8 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анарыахпыт. Илин эҥэр улуустарга. Илин эҥэр улуустарга дьэ бу субуотарга түүҥҥү өттүгэр 13-16 градус тымныы, күнүскү өттүгэр 11-15. Онто кэлэр нэдиэлэ пятница уонна субуотаҕа түүҥҥү өттүгэр 15-34 градуска тиийэ тымныйар этэ субуота күн уонна күнүскү өттүгэр 23-26 градус буолар. Дьэ уонна илин эҥэр улуустарга күн аайы манна кыраһа хаардаах буолар. Киин улуустарга, киин улуустарга дьэ бу субуота арыгыга түүҥҥү өттүгэр 11-14, күнүскү өттүгэр 10-13, онто кэлэр нэдиэлэҕэ түүҥҥү өттүгэр 17-31, күнүскү өттүгэр 25-24 градус буолар. Уонна киин улуустарга эмиэ күн аайы кыраһа хаардаах буолар. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга дьэ бу субуота арыгыга түүҥҥү өттүгэр 12-19, күнүскү өттүгэр 12-15, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ бээтинсэҕэ уонна субуотаҕа түүҥҥү өттүгэр 23-25, күнүскү өттүгэр 21-24 градус буолар. Дьэ уонна күн аайы эмиэ кыраһа хаардаах, улахан хаар диэн бу кэлэр бээтинсэҕэ сэтинньи ыл сэттэ күнүгэр күүскэ түһэр. Аны соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар хаалуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 12-15, күнүһүн 10 уонна 8 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ түүҥҥү өттүгэр 14-5 градус буолар, күнүскү өттүгэр 5 уонна 8 градус тымныы буолар. Уонна соҕуруулар хаалуустарга дьэ бу сэтинньи бастакы күнүгэр субуота күн улахан күүстээх хаардаах буолуоҕа. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө дьэ бу субуота арыгы түүҥҥэ түөр 27 сүүрбэ күнүһүн 19 сүүрбэ. Онтон кэлэр дьэ бэйэниссэ уонна субуотаҕа түүҥҥэ түөр 20 27 күнүһүн 24 29 градус тымныы буолар. Өймөкөөҥҥө дьэ бу сайыҥҥы өттүгэр ардаҕынан дэлби хатаҕалаабыта. Ол гынан баран кыһыммытыгар аны хаарын олох бэлитэн эрэр. Бу нэдиэлэ бу субуотара бастакы сэтинньи Бастакы эрэ күнүгэр хаардаах, онтон аты күннэргэ эмиэ хаара суох күннэр тураллар. Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга бу субуотарга түүҥҥэ өттүгэр 30-26, күнүһүн 22-25, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ бээтинсэҕэ уонна субуотаҕа түүҥҥэ өттүгэр 21-23, күнүһүн 25-20 градус тымныы буолар. Дьэ бу Дьааҥы улуустарга эмиэ хаар мэнигир, ааспыт тыниде оннук этэ, билигин бу бастакы уонна төрдүс эрэ чыыһылаҕа кыра кыраһа хаардаах. Аны Халаман дигир улуустарыгар. Халаман дигир улуустарыгар эмиэ билигин температура бу субуотарга түүҥҥэ өттүгэр 28 25, ото күнүһүн 20 29, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ бээтинсэҕэ субуотаҕа түүҥҥэ өттүгэр 31 22, күнүһүн 19 22 градус буолар. Халаман дигир улуустарыгар эмиэ хаар мэнигир, ааспыт нэдиэлэҕэ эмиэ уһуох этэ бу Бастакы эрэ чыылаа кыра кыраһаря хаар барар. Уопсайынан хаар үс улуустарга суох, онон симиир хаарбытын кэтэһэбит, хаарбыт сыыйа кэлиэҕэ. Арҕаа Арктика улуустара. Арҕаа Арктика улуустара субуота өрөбүл күн түүнүн 13-16, күнүһүн 11-15, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ бээтинсэҕэ субуота түүҥҥэ өттүгэр 15-34, оттон күнүскү өттүгэр 25-26 градус тымныы буолар. Арктика улуустарга Бу сэттис уонна ахсыс сыылаҕа кыра кыраһа хаардаах. Онон республика үрдүнэн барытын ылан эттэххэ, отон тымныйар кэмэ буолла. 20 градустан улахан тымныы буолбатах. 30 градус диэки хотугу улуустарга баар. Онон сыыйа баайы барыаҕа. Ол гынан баран наһаа күүстээх тымныылар бу күннэргэ эмиэ суохтар. Дьэ күммүтүгэр была эстиилэрбит арыый дама буоллар. Бу үрдээх элбэх эстиилээх алтынньы туораатыбыт. Онон дьэ бу ыйбыт арыый даҕаны үчүгэй курдук. Холобура бу дьэ сэтинньи бастакы күнүттэн аҕыс күннэригэр дылы улахан эстии диэн бу ахсыс уонна эстии сэрэтиһилэҕэ баар. Онтон атын күннэргэ барытыгар үчүгэй күннэр, онон барарга-кэлэргэ, айанныырга олус үчүгэй буолбут. Балыксыттарга. Дьэ балыксыттарга наһаа үчүгэй уон нэдиэлэ үүммүт. Ол курдук балыкпыт олох аҕырым, аҕыйах, Оны этэргэ наар балыктаах буолбат. Ол кунан биирдиилээн иккилээн баар. Алтыс чыылаҕа уонна ахсыс чыылаҕа балыктыырга үчүгэй күннэр, онтон атын күннэргэ соччото күннэр тураллар. Күнтэн күн төскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааккытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри Сайаҕас сарсыарданан саҥа күн биэрии көрөөччүлэрэ Саха сирэ хаһыат бүгүҥҥү таһаарыытын билиһиннэрэбин. Собону бултаан быраабылатын билэҕит дуо диэн ыйыттахха, үгүс киһи хайдах билиэхпит суоҕай диир соһуйбуттуу. Ол эрээри сыыһа-халты туттан бэрэбиэркэлээччилэргэ киирэн биэрбит сурахтара эмиэ иһиллээччи. Онон соботтон сылтаан ботуччу ыстараабы сүгүөххэ сөп эбит. Биир киһи сууккаҕа төһө собону балыктыахтааҕый? Быраабыланы кэстэххэ ыстараап төһөнүй? Бу туһунан суруналыыс Женя Стрюкова суруйуута таҕыста. Саппаас чааһы атыылаһыы боппуруоһа үгүс киһини долгутар. Кытыы ыраах сытар нэһилиэктэргэ техника саппаас чааһа суох буолан, куораттан, өссө да атын сирдэртэн сакаастыырга тиийэллэр. Ыраах улууска, нэһилиэккэ саппаас чааһын ордук барыстаахтык тугунан тириэрдиэххэ сөбүн туһунан суруналыыс Василий Прокопьев «Хайалара барыстааҕай» диэн материалыгар ааҕыҥ. Горнай улууһун Маҕарас сэлиэнньэтин элбэх оҕолоох ыаллара Саргылаана уонна Айтал Никаноровтан Дьиэ кэргэн 2025 бүтүн Арассыыйатааҕы онус үбүлүөйдээх куонкурус Эдэр ыал номинациятыгар кыайыылааҕынан тахсыбыттара. Саргылааналаах Айтал түөрт уол уонна түөрт кыыс оҕолоохтор. Никаноровтар иккиэн Маҕарас сэлиэнньэтигэр Туллукчаан уһуйааҥҥа үлэлээн Никаноровтар, Афанасьевтар учуутал дьиэ кэргэттэрин утумнуулларын туһунан суруналыыс Надежда Егорова суруйар. Ис киирбээх, нарын-намчы көрүҥнээх, сахалыы сайаҕас саҥалаах Ульяна Лугинованы кэнники кэмҥэ сахалыы сэрийээллэргэ сэҥээрэ көрөбүт. Кини тумарыкка дьиэ кэргэнигэр эр киһи батталын билбит Сахаайаны, оттон Айкоҕа куорат сахалыы тыыннаах ыалын мааны далбар хотуну оонньуур. Ульяна Лугинова экономист идэлээх. Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын уонна экэниэмикэтин министиэристибэлэригэр үлэлээбитэ. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн тапталлаах ийэтэ. Хаһыат бүгүҥҥү ыалдьыта Ульяна Лугинова. Бу уонна даатын суруйуулары хаһыат бээтинсэтээҕи таһаарыытыгар ааҕыҥ. Көрсүөххэ диэри. Аня Вера Акимоваҕа махтанабын. Онто күндү көрөөччүлэрбит хаһыат кэлэр кэмэ диэн наһаа үчүгэй буолааччы. Дьим оҕо сылдьан өйдүүбүн маннык били почта тугугар дьааһыгар аҕаланнар угааччылар дии. Аа, наһыттыыгын олох хаһыат ыта хадэр маннык ураты үчүгэй буолар. Хаһыат эрэ баарыта онтон ылаҥҥын көрөҕүн, ааҕаҕын. Олох хаһыат былдьаһыга буолааччы. Эдэр хаас буоллун, хаха иһирэ буоллун, кэскил буоллун. Наһаа да үчүгэй кэмнэр этэ онон дьэ хаһыаты ылаҥҥыт эһиги ааҕыҥ. Хаха иһирэ хаһыакка ити курдук олус сонун, саҥа дьэ таһаарыылар эһиэхэ бэлэмнээн таһаараллар. Тарас Лукич тускул наһаа да үчүгэйдик кэпсиир сылы быһа араадьыйа хабар сирэ буоллаҕына, оттуу-бултуу сылдьан дьиэбэр куруук сэҥээрэн истэбин, телевизорынан да көрөбүн. Тарас Лукичка куруук маннык ырдыта туруон баҕарабын, махтанабын, чэгиэн, чэбдик, дьоллоох олоҕу диэн биһиги көрөөччүлэрбит баҕа санааларын тириэрдэллэр. Алтынньы сүрбэ төрдүс, сүрбэ бэһис күннэригэр Россия физическэй культураҕа уонна спорка үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ Валерий Петрович Керемясов кэриэһигэр улахан дьоҥҥо Дьокуускай куорат аһаҕас чемпионата үтүө үгэскэ кубулуйан сыллата үрдүк тэрээһиннээхтик ыытыллар. Хэтинньи ый ортотугар дьэ бу буолар бу үтүөлээх тренер Коркин норуоттар икки ардыларынааҕы турнирга дьэ бу бэлэмнэнэр. Ол туһунан салгыы кэлэр сюжеттан билиэххэ. Россия физическэй культура уонна спорка үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ Валерий Петрович Керемясов кэриэһигэр улахан дьоҥҥо Дьокуускай куорат аһаҕас чемпионата үтүө үгэскэ кубулутуллан сыллата үрдүк тэрээһиннээхтик ыытыллар. Сэтинньи ый ортотугар буолар үтүөлээх тренер Дмитрий Петрович Коркин норуоттар рекордорына турнирыгар бэлэмнэнэр суолталаах. Тустуубут көрүҥэ Дьокуускай куоракка күүскэ хайда турар. Билигин хас арыллыбыт оҕо спортивнай оскуолатыгар отуттан тахха тренер буоллулар, үлэлии сылдьаллар. Оҕо ахсааныттан эбиллэн иһэр сылтан сыл. Оннуттан бу Коркиҥҥа Коркин турнирыгар уота бу сүдүк киирсиэхтэрэ диэммит эрэнэбит. Он бу турниртан Били тоҕуоппутаран иһэллэр буолла дии. Уонна тактикаларын ровно ыскабааккаларын оҥороннор уопутуран билин эдэр бөҕөстөрбүт элбээн иһэллэрэ сүрдээх үчүгэй. Чемпионакка алта хамаандалартан 112 кыттааччы аҕыс ыйааһыннарга күөн көрүстүлэр. Эдэр бөҕөстөрү өрөспүүбүлүкэ күүстээх маастардара тургуттулар. Уопуттаах маастардар ааттарын-суолларын түһэн биэрбэтилэр. Кыайыы биэһин сыла спорт дыбарыһыгар буолуталаабыт хапсыһыыларга биэһин сэттэ киилэҕэ быйылгы Тарска финалистара Кэскил Семенов Сунтаар уонна Любомир Шейн Чурапчы утарыта тахсыбыттарыгар Любомир Шейн көхтөөхтүк үлэлээн кыайыыны ситистэ. 61 киилэҕэ университет бөҕөстөрүн киирсиилэригэр Егор Явловскай Аял Белорусскайы 65 киилэҕэ Чурапчыттан Артем Слепцов Университеттэн Валентин Бурнашовтуун иэмэх талахтыы сыралаах тэҥ хапсыһыыларыгар Артем Слепцов хотторон иһэн иккис түһүмэх бүтэһик сөкүүндэлэригэр албас оҥорон кыайыыны ситистэ. Эттон киилэҕэ университет бөҕөһө Василий Григорьев бастаата. Эттон 4 киилэҕэ быйыл тахсыылаахтык туста сылдьар, ол иһигэр Таарсайга бастаабыт. Аҕыйах хонуктааҕыта Красноярскайга Заур Батаев турнирыгар кыһыл көмүс мэтээли ылан кэлбит Нам ыччата Игорь Матвеев бастаата. Чемпионат бастыҥ бөҕөһүнэн ааттанна. Көмө тренерим оҥордоо дии. Прокопий Семенович Иванов кине кине хомуйан, хайаан сүбэ сүбэтин аматын биэрэн. Вот. Там манна кэлэн эмиэ тустуохпут диэн эрдэ былааннаабыппыт уже. Вот эрдэ былааннаммыппыт. Хатта он түөккэ түһэрбэккэ туһуннум. Түһэрбэккэ тустарыта эмиэ атын хаос. Күүс уох эмиэ бар. Үксэ проход оҥордум баҕалаах. Проход тилэххэ кирээһин. Билигин элбэх элбэх проходка үллэһи Элбэх проходка хамнаныга. Ато оннина турар балачым. Кетаһамман турар балачым. Кавказ тостуутун уонна быһа хаһырын тостуутун эн туох уратылаахтар диһаныгын? Туох биир өрүттээхтэрий? Это Кавказ туга больше быдан элбэх хамнаналардаах. Быдан элбэх тустууну көдьүллэр, быдан элбэхтик хамнаналлар. Хахалар более кырдык турабыт. Те бэм да турабын, бары да тураллар диэх курдук. Там бары диэн эппэппин, но үксэлэрэ, үксэ хахалар хайыллар. Кэтэһэн тусталлар диэххэ. Ол Кавказтар элбэхтэ үллэхэ наада. Элбэхтэ тустан, элбэхтэ схваткалаан, элбэхтэ ол диге бара дьэхэ наада диэханы мин. 79 киилэҕэ Дьааҥыттан Айсен Потапов Владимир Баяновскай баһыйан түөрт төгүллээх чемпионунан буолла. Ыарахан ыйааһыннаахтарга тахсыылаах тустуулары көрдөттүү Чурапчыттан Никита Сафронов күүстээх утарсааччытын Муома хайатын Никита Хабаровы, эдэр кэскиллээх бөҕөһү Ньургун Багынановы кыайталаата. Валерий Петрович Көнүмээсэп дьиэ кэргэнэ бииргэ төрөөбүттэрэ, чугас аймахтара сүрүн бириистэри сыллата туруораллар. Биллиилээх тустуук, тренер, киһи кэрэмэһэ, эрэллээх атас доҕор Валерий Петрович Кэрэмээсэп аатынан Дьокуускай куорат көҥүл тустууга чемпионата үтүө өйдөбүллэри хаалларда. Күндү көрөөччүлэрбит Тайко сериалы эһиги бэнидиэлниктэн чэппиэргэ диэри дьэ интириэһиргээн 9 чааска холбуугут. Онуоха эһиги хөбүлүүр артыыстаргыт дьэ биһиэхэ манна студиябытыгар хассардыттан кэлэн ыалдьыттыы олороллор. Үтүө хассарда. Үтүө хассарда. Наһаа үчүгэй хассардыттан хата тураннар биһигини сэргэхситтилэр. Дьэ то уолаттары билиһиннэр эрэйип буоллахха Ярик оруолун толорооччу Леон Мордовской биһиэхэ кэлэн олорор үтүө хассарда уонна Алеша оруолун толорооччу Максимилиан Петров. Бастаан бэйэҕитин билиһиннэриҥ, ханна үөрэнэҕитий, хантан төрүттээххитий? Тэҥэ кэпсиибит дуу, хайдах дуу? Мен бастаан кэпсиэм дии. Мин атым Петров Максимилиан диэн ЕФК үрдүнэн бүтэһик курс, уже дипломнай буолар. Онна үчүгэйдик үөрэнэ сылдьабын. Параллельно Хантан төрүттээххиний? Мен Бүлүүттэн сылдьабын, Бүлүү бэйэттэн. Аха, онтон эн? Мен Леон диэмин Мордовской. Эми ЕФК көрүнээччитэбин, бүтэһик курс. Үөрэҕим үчүгдүк баран иһэр. Бэм төрөппүттэрим ийэм Чурапчы, аҕам Таатта. Ото эһиги дьэ киинэҕэ оонньуургутун биһигин наһаа сөбүлээн көрөбүт. Онуоха Леон эн буоллаҕын омсолоох, ол эбэтэр куһаҕан герой оонньуугун дии. Маны дьэ дьонун көрөн туох диэтилэр, бэйэҥ уһуллубуккун көрөн баран туох дии санаатыҥ. Холобур, уһулла хартаххына олох атын буоллаа дии. Онтон күөх экранынан барыта бүппүтүн кэнниттэн көрөр эмиэ атын. Дьэ хайдаҕай? Том бастаан ролл чэпчэкитик берилибитэ чэйнэтэххэ. Бэм бол буллаҕым дьэ. Ону движение диэххэ баабын, грубо говоря. О, дьоннорум үчүгэй диэбиттэрэ, маладьыас. Аһылла үлэлээн истибиттэрэ. Айҕаабыттара. Үчүгэйдик оруолгар киирбиккин диэтилэр. Ото бэйэҥ көрдөххүнэ хайдаҕай? Бэйэм сериал көрдүкпүн пока. Иленим хох. Аха. Онтон эн? Мин дьоннорум сөбүлээбиттэрэ. Уһулууппун диэн бары араас оннук аймахтар буолан хайаатылар, хайҕаатылар. Онно бары көрөллөр. Группалаахпыт, аха, киэһэ киирэллэр, көрөллөр. О, уже баттах махайар гынна дииллэр. Хата бүгүн маннык сиэрэ буолла, спокойно оҕус диэн кэпсииллэр аха. Аха, уонна сериалга хайа баар сериалга курдук били кыыстаах буолаҕын дии, онтук айгын кытары буоллаҕына арый 18 плюс курдук кыратык көстөн ылбыта. Маныаха ити бэйэҥ ити бэйэҥ кыыһыҥ дуо битэр хайдаҕый? Ити бэйэм кыыһым аа. Бииргэ олоробут, дьолоохтук сылдьабыт. Аха. Наһаа үчүгэй. Бииргэ киинэҕэ уһуллар хайдаҕа эбитий сериалга? Үчүгэй тэпчиитик хатынар бойы. Эмоции настоящие боллар. Просто дэттахха ити кастингтан хаҕылнаҕа дии барта. Кастинг туһунан кэпсиибит да кырдык. Кэсээҥ ити? Кастинг буолла. Кыыһым ыытар миэхэ. Анкета бар, тоҕо мин кастингнарга миэхэ дьон бойди. Ону боруолаан көрбүтүм кинилэргэ Айхал диэн киниэм этаххыбыта, онно мен боруолаан көрбүтүм, хомойуох иһин ылбатахтара. Ону өссө хайаабытым сериалга уһулуохха өптин тарбыди. Ону хорошо диэтим, боруолаан көрдүм, тиийдим. Хайдар хатамматаҕын абастаан. Хатамматаҕа, кыайан текстмен эппэтэҕэ мин сүйдэ гынабын да диэдим. Ону давайте попробуем диэн хайаабыттара. Ону аныыскай мен ыҥырдылар. Ону соһуйдум. Тугар хатынна улах диэбитим. Ону хайатылар онно развитие сюжета бар буолар кыыстыын диэбиттэрэ. Онон кыыстаахпын диэн этэбин. Онно аныгыска этэллэр боди. Эйигин таллыбыт диэн, онно кыыстаах этим батта диэн. Онон хорошо, мен как раз саара дьудум диир кыыспын кытта бииргэ олохум баарабын диэн. Наһаа үчүгэй олох тапталгыт историята курдук манна олоххо хаалан хаалар буллаа дии. Аха, дьоттон бу сериалы хайыргар эн булааны кастиҥҥа кэлэргин эмиэ эн хайдах талыллан кэлбиккини? Ол киһи мин чок көрдүүбүн. Киһи миэхэ туох эрэ сылкыталлар. Өдөөпүн тугун, он текст бөҕөтө ыыттылар. Аҕабын кастинг диэн таххан кэлэр. Тыы да утух үчүгэй ханыбын. Табарам боробалым диибин бэбэр. Нурсу кутаммытым чэһэнэ кэлэрбэр. Кадар замкутайым боллам ди. Аха маны камера он хөбләппин. Все, келлим. Гитте хаятым, она разы тайым болла. Либо главный герой, либо хоппун, короче. Өссө де. Все, потом хуриокпут диэбиттэрэ. Походу не взяли дьаһаныбын. Ону неделя курдук буолан баран хуруйбута. Аллала. Дьэ бу сырда кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар эһиэхэ махтанабын. Уонна чахчыдаан өссө даҕаны улахан киинэлэргэ, сериалларга көрүөхпүт диэн эрэнэбит. Дьэ уонна күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Үтүө хассарданан хассардааңаһыннары салгыбын. Федерация Сэбиэтэ пленарна мунньахха суһал сулууспаҕа сыл устата ыҥырыллар кыаҕы көрөр сокуону биһирээтэ. Саҥа киллэриилэр халындаарынай сыл устата медицина бэрэбиэркэтин ааһыыны профессиональнай уонна психологическай сүүмэрдээһин ыытыытын уонна ыҥырыы хамыһыйатын мунньахтарын хабар. Онуоха докумуоҥҥа призывниктары байыаннай сулууспаны ааһарга дьиҥнээхтик ыытыы сылга иккитэ муус устар маҥнай күнүттэн отуйан 15 күнүгэр диэри уонна алтынньы маҥнай күнүттэн ахсынньы 31 күнүгэр диэри ыытыллыа диэн ыйыллыбыт. Уус Алдан улууһун Бороҕонугар тоҕуһуон эр бэрдэ муус ылыытын субуотунньугар кытынна бэлэмнэммит мууһу бииһэн икки анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэригэр итиэннэ биэс тыыл бэтэрээнигэр тиксэрдилэр. Субуотунньук кыттааччылара үлэлииргэ тустаах тэриллэн бэйэлэр илдьэ кэлбиттэр итиэннэ мууһу тиксэриигэ биир тыраахтар тоҕус таһаҕаһы тиийэр массыына үлэлээтилэр. Маннык субботниктар сылаты ыытыллаллар. Саас биһиги оттон мас мастааҥҥа тахсааччыбыт, ол курдук оттон сыл аайы маннык нэһилиэк эр түмсэммит үчүгэй баайа маннык халгыҥҥа. Бүгүҥҥү субботникка уопсайа 10 техника бар. Биир улахан тыраахтар, уонна тоҕус фермердэр, уонна бортовой УАЗиктар бааллар. Тохтобулу оһохтаһан иһэбит. Комсомол күнүн иитинэн историческай суолталаах Ньурба куоратын памятниктара диэн кинигэ сүрэхтэннэ. Улуус төрүттэн иититтэн саҕалаан история чахчыларын тиһэр уонна көрдөрөр суолталаах бэлиэ күннэри кэпсиир уонна памятниктар, стелалар ис хоһооннорун арыйар олус интэриэһинэй кинигэ күн сирин көрдө. Үлэни Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна төрөөбүт дойдуга таптал төрүттэри удьуору үөрэтии үтүө холобурун кэлэр кэнчээргэ иҥэрэр энтузиаст Мария Капустина үөрэнээччилэрин кытта хомуйан оҥордо. Икки созданиетын 2009 сыллаахха таһаарбыппыт, онно аҕыйах баайы памятник киирбитэ, куоратта иһигэр аҕыйах памятник баар этэ. Бу кинигэлэри таһаарыыга барытыгар үөрэнээччилэр көмөлөһөллөр. Уонна үчүгэйэ диэн автордар бэйэлэрин туохтара хуруйан биэриилэрэ игин хайдах маннык оҥорбуттара эмиэ киирдэ. Ол иһин интэриэһинэй буолуо дии саныыбын олохтоох нэһилиэнньэҕэ. Владивостокка бүтүн Арассыыйатааҕы хор бэстибээлин уонна Уһук Илиҥҥи хор олимпиадатын үөрүүлээх быһыыгар ыйдылар. Дойду бастыҥ вокальнай коллективтарын түмэр форум үһүс сылын Уһук Илиҥҥи федеральнай университет былаһааккатыгар тэриллэр. Быйылгы олимпиада саҥа таһымҥа тахсан норуоттар икки ылларнааҕы статуһулла. Онон айар түһүлгэҕэ Кытай артыыстара эмиэ кыттыстылар. Онтон Саха сириттэн манна түөрт делегация кыттар. Оттон биһиги любительскай хор буоларбыт быһыытынан наһаа оннук улахан ирдэбилбит суох. Тоҕо диэтэххитинэ истэ сылдьабыт буоллаҕа дии. Араас статустаах, үөрэхтээх дьоннор хомуллан кэлбиттэр. Даже любительскай хорга кытта бу музыкальнай үөрэхтээх дьон хомуллан кэлбиттэр диэн уже истибиппит. Биһиги буоллаҕына араас тэрилтэлэртэн просто ыллыахпытын баҕалаах дьоннор хомулламмыт дьарыктанабыт. Хассардаҥ оһнуммут итинник саҥа үймүкүн стилях болун көрсүөххэ диэри. Сыма лыба аҕараан барча саха умнуллубут амтаннаах астара. Бу хахалыы астар төрүт амтаннарын биһи билбэт эбиппит диэн. Уньуулалаах суорат, уньуулалаах күөччэх. Тары хахалар сиир буоланнар олохторо хүрбэ 5 бырыһыан уһурд. Дьиэ кэргэн ийэтэ тары астан Дьонун доруобай оҥоруохтаах диэххэ сөп Оннук тыыннаах ас. Мээнэ киһи сатаан оҥорбот. Баҕыраан диэн ас иммунитекка уонна оҕоҕо наһаа туһалаах. Манан көрдөххө, маҕаһыына да суох олоруохпун сөп курдук да. Былыргы хахалар 71 үүнээйини иһииллэр эбит. Ити баар дии. Биллэр этнограф, фольклорист Андрей Андреевич Савин научнай үлэлэрин тула көстөбүт. Күндэлэй биэриигэ күндү көрөөччүм Соргу Дугуй буолуохтун. Үтүө сарсыарда бүгүн хаһааҥҥытааҕар даҕаны эһиэхэ үчүгэй күн буоллун. Онтон алтынньы сүрбэ төрдүс, сүрбэ бэһис күннэригэр Россия физическэй культура уонна спорка үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ Валерий Петрович Керемясов кэриэһигэр улахан дьоҥҥо Дьокуускай куорат аһаҕас чемпионата үтүө үгэскэ кубулутуллан сыллата үрдүк тэрээһиннээхтик ыытыллар. Сергей Зверев киинигэр үлэлиир специалистар олус айымньылаахтык үлэлииллэр. Ол курдук бу фольклортан, тыыннаах доҕуһуолтан саҕалаан үҥкүүгэ диэри олус элбэх оттон ансаамбыллар бааллар. Ол курдук кинилэр кырачаан оҕолортон бу аҕам саастаах дьоҥҥо дьону бука барыларын хабан кэрэ эйгэни кытта ситимнииллэр. Сыанаҕа Күбэйэ үҥкүү ансаамбыла улахан кэнсиэргэ бэлэмнэнэр. Кинилэр номнуо төрдүс сылын нарын-намчы хамсаныыларынан сахалыы сиэрдээх, сиэдэрэй үҥкүүлэринэн көрөөччүнү үөрдэллэр. Сахалыы тыыҥҥа, сахалыы эйгэҕэ, сахалыы хамсаныыга бу биһиги орто ааспытын үктэнэн бараммыт дьэ үөрэнэн эрэбит. Онтон бу эдэр хааска холобур биһиги бу итинник хамсаныыны билбэт буоллахпытына эмиэ дьикти Тоҕо диэтэргин билигин хааһырдаххына туу бартын кэнники да буолбутун иһин бэйэҥ билэ үөрэниэхтээххин, бэйэҥ эмиэ туспа туох ханаалаах буолаҥҥын эмиэ маннык эйгэҕэ, маннык биир группаҕа, биир тыыҥҥа сылдьарбыт наһаа үчүгэй. Салайааччы Николай Баянаев Сибиэрэп киинигэр худуруугунан үлэлиир. Манна ананан кэлээт чопчу далбар хотуттары түмэ тардыбыта. Билигин иллээх дьиэ кэргэн кэриэтэ бэйэ-бэйэлэрин кытта ыкса тапсан, өйдөһөн кэрэни айаллар. Биһиэхэ манна сылдьаллар араас эйгэ үлэһиттэрэ, ыал ийэлэрэ, ыал эбээлэрэ. Бу биһи коллективпыт биир дьиэ кэргэн курдук үҥкүүр өттүнэн буолбакка араас эйгэҕэ бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөсүһэбит, араас буола тэрээһиннэргэ барытыгар көхтөөхтүк кыттабыт. Кыргыттар бииртэн биир дьоҕурдаах, сатабыллаах ыал ийэлэрэ, эбэлэрэ бу тупсаҕай сыана таҥаһын бэйэлэрэ муодалаан, тигэн, симээн таһаараллар. Хас кэнсиэр ахсын көрөөччү иннигэр тахсаары күүскэ бэлэмнэнэллэр, олус долгуйабыт дииллэр. Ансаамбылга сылдьарбын наһаа астынабын, сөбүлүүбүн. Бары биир тэҥ баай кыргыттар буола мустаммыт, биир эйгэҕэ сылдьабыт. Хата уопсайынан киһи аралдьыйар, күннээҕи түбүктэн игин буоллаҕа дии. Холобура, маннык концертка кытта кэллэхпинэ, хэнийэ да ылабыт. Дьон энергетиката, дьон таһынара, дьон үөрэрэ, биһи үөрүүнү бэлэхтиир буоллахпыт дьоҥҥо. Онон хадара наһаа үчүгэй эйгэ. Ансаамбыл саҥаттан саҥа үҥкүүнү туруоран репертуардарын саҥарда тупсара тураллар. Билигин уонтан тахса үҥкүүлээхтэр уонна саамай сүрүнэ барыта саха далбара кэрэтин, нарынын, ис иэйиитин көрдөрөр аналлаахтар. Хас үҥкүүлүү тахсарбытыгар наһаа долгуйабыт. Уонна биһи Николай Баянаевпыт эдэр киһи буолан, эр киһи буолан, биһигини булан саха дьахтарын арыын намчы буолуохтаах диэн оннук эйгэҕэ уһуйар уонна үөрэтэр. Ол иһин үҥкүүлэрбит биһиэннэрэ барыта нарыннар, намчылар. Бэйэ сатабылы киэҥ эйгэҕэ таһаарар соруктаах Арассыыйа араас куораттарыгар ыытыллар үҥкүү бэстибээллэригэр ситиһиилээхтик кытталлар. Бу сотору кэминэн Шанхай куоракка бараары бэлэмнэнэллэр. Бу курдук далбар хотуттар кэрэ эйгэлиин алтыһан, олохторун дьэрэкээн кыраасканнан киэргэтэллэр. Саҥа күн биэриигэ анаан Сунтаартан Ньургуйаана Харчасова, Герман Иванов. Бүгүн бээтинсэ, ол эбэтэр айар кинигэ кыһатын үлэһиттэрэ биһиэхэ кэлэх кэлэн саҥа таһаарыыларын кэпсииллэр. Маныаха биһиэхэ айар кинигэ кыһатын угуйук салаатын үлэһитэ Анисия Неустроева хассардааҥы ыалдьыппыт үтүө хассарда. Үтүө хассарданан. Дьэ бүгүн туох онуннаах кэллигит? Бүгүн мин бу бэлиэ күннэрбитигэр аналлаах литератураны дьэ Ол курдук бүгүн Платон Алексеевич Ойуунускайы кэриэстиир күн буолар. Биһиэхэ бу икки таһаарыы баар, киниэхэ анаммыт. Бу Ойуунускай олоҕун уонна айар үлэтин туһунан, кини уопсайынан үлэтин-хамнаһын туһунан кинигэлэр буолаллар. Хомойуох иһин кини айымньылара билигин бэчээттэммэттэр, көҥүллэммэккэ тураллар. Ол эрэн кини репрессияттан реабилитацияламмыта 70 сылын бу сылга туолла. Ол аата биһиги кини айымньылара айымньыларын бэчээттиир кыахтанныбыт. Ол курдук үрбэ алтаһылтан саҕалаан айарга кини айымньылара тахсан саҕалыахтара. Ол иннинэ кини нэһилиэнньиктэрэ көҥүл биэриэхтээх этилэр, оннуттан хомойуох иһин биэрбэтэхтэрэ. Ол иһин кини бу олоҕун эрэ туһунан айымньылар баал, айымньылар боло да хуруйуулар бааллар, архыып докумуоннара хомуллан киирбит кинигэлэрэ. Оттон бу кини эрэ буолбакка, бу политическай репрессияҕа биһиги атын элбэх хуруйааччыларбыт эмиэ түбэһэн тураллар. Ол курдук бу эһиэхэ наһаа үчүгэй кинигэни илдьэ кэллим. Урут бобуллубут айымньылар диэн элбэх киһи бу кинигэни өйдөөн көрбөт. Ол эрэн бу олус ценностаах кинигэ диэхпин баҕарабын. Ол курдук ааспыт үйэ сүүрбэһэ сылларыгар биһиэхэ улахан бу репрессиялар саҕаламмыттара. Ол онно саха литературатыгар элбэх харгыс үөскээбитэ. Ол курдук 25 сыллаахха резолюция тахсан турар. Онно бу биһиги классика айымньыларбыт элбэх айымньыларын боппуттара. Бу курдук Алампа, бу Ойуунускай, Өксөкүлээх Өлөксөй, Николай Неустроев, Алтан Сарын, иин диэбит курдук инник суруйааччылар элбэх айымньылара бобуллубуттара. Кинилэр хайдах суруйааччы суруйбутун курдук тоҕуһун сэрэ сыллаахха бэчээтинэн таххыбыттара. Тоҕуһун үс, тоҕуһун алта, тоҕуһун бэс диэбит курдук. Онтон ол иһин биһиги ол оччотооҕу кэмҥэ кыра оҕолортон ааҕа илик буоллахтара дии. Билигин ол дьон улаатан улахан дьон буоллулар. Ол иһин бу урукку биһиги классиктарбыт хайдах курдук айымньылары бобуллубуттарын бу айымньыга туох да бобуулаах уох биллэн турар. Биһиги омук быһыытынан сайдарбытыгар, литературабыт сайдарыгар олус күүстээх айымньылар баар этилэр. Ону омугумсуйдугут диэн боппуттара. Оннуттан билигин бу тиэмэ хоох, ол иһин бу көҥүл бу айымньылары бэчээттиибит, онно ааҕар кыахтаахпыт. Олус үчүгэй. Бу кинигэтин 19 сыллаах чиҥэр тахсыбыта, олорон атыыга баар. Ону ылаҥыт хайаан да ааҕын диэн этиэхпин баарабын. Манна Иван Арбита, Суорун Омоллоон, Кындыл, Алампа игин айымньылара киирдилэр. Хатын аһаан тириһинэ. Аха, ол курдук өссө бу Илья Колосов эмиэ Өлбөт үөсниэҕин диэн историческай романны эмиэ билиэхпин баҕарабын. Бу кинигэҕэ гражданскай сэрии ордук ойууланар эрээри, оччотооҕу хүрбэһис сыллардааҕы кэм олус чалхайдык көстөр. Бу мөхдөөх үчүгэй роман атыыга баар. Таһаттан эмиэ хайдах эрэ туох курус соҕус буолан ылбаттар дуу, ону ис хоһооно эмиэттэн интэриэһинэй. Биһи то историяны билиэхтээх буоллахпыт дип. Онтон билиҥҥи таһаарыларбытын кэпсиир буоллахпытына, хабыс саҥа бу бэҕэһээ кэлбит кинигэни дьэ кэллим. Ол курдук кылчааннартан үөрэниэххэ, кырачааннарга историялар диэн наһаа маннык остуоруйа таҕыста. Титтик историялар, маннык чалхай наһаа ойуулаахтар, билиҥҥи оҕоҕо сөптөөх, улахан шрифтаах, төрөппүт ото оҕотуор да ааҕын сөп, оҕо бэйэтэ ылан да ааҕын сөп. Билин биэстээх алталаах оҕолор бэйэлэрэ ааҕаллар дии. Маннык кинигэ таҕыста. Айар маҕаһыыннартан ыйытыаххытын сөп. Уонна билигин акция буола турар. Ол курдук биһиги элбэх библиотекалары кытта үлэлиибит, уһуйааннары кытта үлэлиибит. Онно биһиги оскуола библиотекалары күнэ, библиотекаларын күнэ буолбута ааспыт ыйга. Ааспыт ыйга буотах, өссө да сэтинньи буола иликти. Бу Аха, бу алтынньы бүтэһигэр буолбута хүрбэһэттис чыһылаҕа. Это баһылаах. Онтон саҕалаан биһиги сэтинньи сүрбэһэтте күнүгэр диэри улахан блокадтарга чэпчэктии биллэрдибит, биэһэн бырыһыҥа тиийэ. Онон наһаа үчүгэй бу илдьэ кэлбэтим, тутан кэлэргэ табыгаһа суох. Олус улахан маннык форматтаах. Оскуолаҕа даҕаны, уһуйааҥҥа даҕаны туттарга улахан блокадтары чэпчэтэн турабыт. Бары хоҕай кимээх биэһоннуга эрэ улахан дидактическай пособиялар атлаһыаххытын сөп. Оннуттан субботаҕа, ол курдук сэтинньи бастакы күнүгэр Бичик плюс диэн маҕаһыыммытыгар Куршов уулуссатын Хүрбэтүө дьиэтигэр туох буолуоҕа, улахан автограф сессия буолуоҕа. Онно биһиги сыалай алта ааптарбыт кэлэн кинигэҕэ илии баттыахтара. Ол курдук Евдокия Ренсеева Огдо, Надежда Логлоҕор, Сардана Корякина, Нина Дьячковская, Намылы уонна Галина Нильбисова. Кими да умнубатым ини, бу алта суруйааччы кэлиннэр эһиэхэ саҥа кинигэҕэ илии батыахтара. Ол курдук «О таптал» диэн кинигэ таххыбыта биһиэхэ отурдааҕыта. Ол кинигэҕэ илии баттатан, бу хомуруунньуга атлаһаххытын сөп. Наһаа үчүгэй кэпсээтин киһи эрэ истэ олоруох курдук уоскуйан хааллым хайдах эрэ. Эйиэхэ махтанабын. Чахчы наһаа үчүгэй таһаарыылар тахсыбыттар эбит. Отто күндү көрөөччүлэрбит биһиги билигин сотору кылгас угуйук кэнниттэн кыайыылааҕы быһаарыахпыт уонна эдэр ыччат симфоническай оркестрыттан биһиэхэ эһиэхэ ыалдьыттардаахпыт. Онон биһигинниин бииргэ буолуҥ. Тыа сирэ омук дьылҕата, ону хүрүнээччинэн, салайааччынан баһылыктар буолаллар. Үтүө сырдынан күндү көрөөччүлэр. Олохтоох бэйэни халайыныы хокуонун иитинэн Ил Түмэн дьокутааттара бу күннэргэ улуустарга үлэлээтилэр. Сырыыны Мэҥэ Хаҥаластан хаҕалаатылар. сылга тэҥнээх онтон идэҕэ Ил Түмэн председателэ Алексей Еремеев мэҥэлэр тутаах дьонноругар олохтоох салайыныыга киирээри турар саҥа сүүрээни төрдүттэн ырытан, ырыҥалаан, быһааран биэрдэ. Тустаах сокуон бу ыйга Ил Түмэҥҥэ официальныйдык бигэргэммитэ. Көсүүбүт хыла-хоруга диэн бу республикаҕа бэйэбит олохтоох бэйэни халайыныы хокуонун хэттиннигэ 26-27 чыылаҕа Ил Түмэн бэйэтин пленарнай мунньаҕар бастакы барылын көрүөхтээх. Ол күүтүллэр хокуон этэ. Онтун барылын буоллаҕына бу 27 чыһылаа норуот депутаттара Ил Түмэҥҥэ киллэрбиттэрэ. Онон тон регистрацияламмыты кэннэ бу илиҥ эҥээрдэргэ мин бэйэм сылдьабын, онно бу илиҥ эҥээртэн талыллыбыт депутаттар. Бэйэни халайыныы эйгэтигэр үлэ үөһүгэр буһа-хата сылдьар дьон хокуон барылын тула ыйытыыларын биэрдилэр, санаа атастастылар. Улахан болҕомтону боломуочуйа тула нэһилиэк иһинэн көрүллэр боппуруостарга уурдулар, кэккэ түгэни аһаҕастык чопчулаатылар. Ол эбэтэр олохтоох бэйэни халайыныы икки таһымнаах буолуохтаах диэн барылга баар. Улуус баһылыга судаарыстыбаннай боломуочуйалаах буолуохтаах диэн, ол эбэтэр нэһилиэк баһылыктарыттан биир харыс үрдүк таһымҥа, судаарыстыбаннай таһымҥа тахсыахтаах диэн. Уонна хас биирдии нэһилиэк ыһыллан-тоҕуллан хаалбакка бэйэтин бу үгэс быһыытынан границаларынан үлэлиэхтээх, олоруохтаах, хамныахтаах диэн. Улуус нэһилиэк баһылыгын талыыга урут суох саҥа нуорма, ньыма киирэринэн нэһилиэнньэ ортотугар саарбахтыыр, ыйааһынныыр түгэн үгүс. Маныаха мустубут дьон бары долгутар ыйытыытыгар сөптөөх хоруйу тутта. Бэйэни халайыныы икки таһымнаах улууска хаалара хаамай сөп. Хайаан даҕаны нэһилиэк бэйэтэ бюджеттаах буолуохтаах. Биһи нэһилиэк баһылыктара бары туруорсабыт. Быыбар системата арый уарыйбыта. Мин билиҥҥи көрүүбүнэн сөптөөхтүк уларыйан эрэр. Тутаргин кыра нэһилиэктэргэ кырдьык ити атааннаһыы да баар, арахсыы да баар, онуттан тус бэйэм бу билигин талбыт баһылык буолан тураммын, уонна хайда үлэлии хамсыы сылдьарбын бэйэм бэйэм бэйэбэр түһүрдээрэлээхпин, инникитин үлэлиирбитигэр. Бар этиилэрэ барыта өптөөхтөр, кырдьык даҕаны учуоттамакка дьуутуохтарбытын иһин барытын этэҥҥэ көрөн-истэн дьон тугун ханаатын истэннэр ити олоҕуран көннөрөн биэриэхпит диэн ороон эттилэр, ахтан ханаан ыллылар. Ол иһин бу хаҥа шүй баатык этэҥҥэ биһиэхэ үлэбитигэр хамнаспытыгар эмиэ көмөлөһүө диэн бик эрэллээхпит. Илин эҥэр улуустарынан спикери кытта Ил Түмэн уопсастыбаннай консультативнай сэбиэтин чилиэнэ Макар Яковлев сырытта. Итиэннэ быыбардыыр округтартан талыллыбыт дьокутааттар олох-дьаһах тутаах боппуруостарын тэҥҥэ ырыттылар. Норуот итэҕэллээхтэрэ Мэҥэ кэннэ тута Аммаҕа тиийэн олохтоохтору кытта көрүстүлэр. Алексей Ильич сегодня очень доступным языком довел, какие изменения планируются, какие будут итоги принятия этого закона. Ну, на мой взгляд, люди воспринимают это очень положительно. Аммаларга саҥа уларытыылар тула эмиэ сэргэх кэпсэтии таҕыста. Ол түмүгэр мустубут дьон мунаах суолтан туоратар дьоһун хоруйдары туттулар. Оройуоннаһы диэн суох буолуо, алаастаһы диэн суох буолуо, барыта депутаттар талыахтара, уонна демократия хаамы дьиҥнээҕэ буһа быһыттан баар буолуохтаах. Саҥа сокуонунан улуус баһылыга судаарыстыбаттан дуоһунастаах киһи быһыытынан судаарыстыба аатыттан кэпсэтэр, үлэлэһэр кыахтанар. Бу курдук сүдү суолталаах түгэннэри мустан олорооччулар харахтан сыыһы ылбыт кэриэтэ истэн билэн тарҕастылар. Алексей Ильич сүрдээх сүрдүк сиһилии быһаарда. Орох-орох боппуруостары бэйэбит улаханнык билбэккэ сылдьыбыппыт. Харахпыт арылынна диэххэ наада, онно билин нэһилиэнньэҕэ түсүйдүк быһааран биэрэппит, онно тыйын уоскуйуо диэммит эрэнэбит нэһилиэнньэ. Нэһилиэк депутаттарын боломуочуйалара күүһүрэр, кинилэргэ конкретно бу округтарыгар сысталлар. Ол же курдук улууспут депутаттара эмиэ сүрүннээн одномандатный буолуохтарын наада диэн эти эппиттерин мин бүгүн сөбүлүү иһиттим. Ну, Алексей Ильич по внесению изменений в Конституцию все детально разъяснил на двух языках, на русском, на якутском. И в целом мы все равно это поддерживаем, и мы за будущее развитие нашей республики. Көрсүһүү түмүгэр тыа сирин үгүс олохтооҕо саҥа сокуон ырааҕы, дириҥи, кэскиллээҕи түстүүр соруктааҕын өйдөөтө. Бу курдук спикер Алексей Еремеев бэйэтинэн сылдьан улуус олохтоохторун кытта көрсүһэр үлэтэ салҕанар. Чурапчыга, Тааттаҕа сырыы туһунан кэлэр таһаарыыга билсээриҥ. Үтүө хассарда оттон мин эһиэхэ оонньуу оонньоппутум бээтинсэ күн оонньоон ылыахха диэн икки билиэт бу хасын буолар дьээбэ хообо кэнсиэригэр көрөөччүбүтүгэр бэлэх уунабыт. Онуоха буоллаҕына ыйытыы маннык этэ. Рестораҥҥа ханнык ресторан э ох рестораҥҥа кимниин бары этигити бу араас эйгэттэн хэп уонна ол баран бараҥҥыт уонна тоҕо кинини таллыгыт диэн этэ ыйытыым сэп. Онуоха буола наһаа элбэх хоруйдар кэллилэр баргытыгар көхтөөх кыттыгыт иһин махтанабын. Ол эрэн биһи манна дьэ бары токкуйдаан-токкуйдаан, сүбэлэһэн-сүбэлэһэн баран биир хоруйу таллыбыт. Маннык диэн. Мин рестораҥҥа улахан кылаас оҕотун кытта барыам этэ. Аныгы ыччат туох анаалааҕын, хайдах олорорун уонна инники олохпут туһунан кэпсэтиэм этэ. 61 саастаахпын, ыччат хараҕынан бу олоҕу көрүөхпүн баҕардым диэн хайда эрэ уратытык суруйбут. Онон дьэ бу хоруйу биэрбит биһиги көрөөччүбүтүгэр быһа эпииргэ таҕыстыбыт. Алло, дорообо. Үтүө хассарда. Үтүө хассарданан. Аха, күндү көрөөччүбүт аатын кими, ханна бааргыный билигин? Мин Дьокуускай, Дьокуускай куоракка олоробун. Аатым Жанна Федоровна Барашкова диэммин. Бука бары Саха сирин олохтоохтору үтүө сарсыарданан үүнэн эрэр кэлэн иһэр бырааһынньыктар бырааһынньыгынан эҕэрдэлбин ыытабын. Аха, эйигин бу маннык үтүө сарсыарданан уонна то кыайыылаах буолбуккунан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Уоннаттан биллэн турар хассын бу буолаары турар кэнсиэркэ икки билиэти эйиэхэ биһиги бэлэх уунуохпут бу кэнниттэн хайдах хантан хайдах ыларгын хайаан даҕаны эриэммит этиэхпит. Бараҕын да аһассың бу кэнсиэккэ? Билиэт ыллаххына? Улахан улахан махтал наһаа соһуйдум. Уонна Геяҕа, Гея Буртаховаҕа олох этэҥҥэ буолууну, бары үтүөнү баҕарабын. Улахан улахан махтал. Эйиэхэ бэҕэр махтал биһиги каналбытын көрөргө, отон бу биһиги көрөөччүлэрбитигэр диэн биһиги бука бары бу саҥа күн үлэһиттэр манан элбэх киһи дьэ үлэлии хамсыы олоробут, онон уоннатон эйиэхэ үөрэ-көтө бу билиэти туттарыахпыт. Этэҥҥэ сырыт, доруобай буол, биһиги каналбытын куруук көрөр буол. Көрсүөххэ диэри. Сөп курдук биһиги кыайылаахпытын быһа эпииргэ таһаардыбыт, аны билигин биһиги ыалдьыттардаах олоробут. Ол курдук Эдэр ыччат симфоническай оркестра диэн теманнан биһиэхэ Уһук Илиҥҥи судаарыстыбаннай искусство институтун преподавателэ Владимир Кузнецов кэлэн ыалдьыттыыр уонна искусство уонна культура коллеһын иккис курсун устудьуона Сирануш Мурадян бу Амурдааҕы искусство уонна культура коллеһа, ону тэҥэ Саха Республикатын музыка үрдүкү оскуолатын иккис курсун устудьуона Людмила Акимова. Доброе утро. Доброе утро. А как настроение? Настроение прекрасно. У вас очень зимняя погода. В этом году мы зарядились на зимнюю погоду на Чукотке в августе, а у вас мы видим настоящую зиму. У нас такой зимы в Владивостоке еще долго не будет. А, холодно, да, у нас? У вас очень холодно. Мы прилетели к вам с плюс 9 и в минус 13. О, это для нас считается еще теплая погода. Ага. И в первый раз, да, вы в Якутске? Или Да, как? я в Якутске, в целом в Якутии я в первый раз. Ну, мне очень нравится, я очень люблю снег, я очень люблю снежную погоду. Сама я из города Благовещенска. И в Благовещенске вот сейчас тоже снег пошел. И, ну, там, конечно, потеплее, но тут безумно красиво, мне очень нравится. Спасибо. И что для вас значит участие в молодежном симфоническом оркестре Дальнего Востока? Расскажите, пожалуйста. Самое главное — это обмен опытом, это возможность пообщаться с музыкантами с разных регионов. Пока мы общались с музыкантами, оказывается, что с кем-то мы встречались промеж мероприятий. У кого-то учишься, у кого-то, наоборот, учишь. А удалось ли подружиться с коллегами из других регионов? Как? Да. В целом ребята очень дружелюбные и очень гостеприимные. Очень приятно приняли, и все сразу между собой подружились, и очень близко общаемся уже. Откуда они приехали? Расскажите, пожалуйста, немножко. Мы, у нас собраны разные регионы. У нас регион с Владивостока, Благовещенск, Магадан, Смедовичи, Еврейский автономный округ и с Читы. Собрали весь Дальневосточный округ. К сожалению, нет коллег с Камчатки. Даже с Сахалина прилетела одна флейтистка. Это очень удивительно. Ага. Ага, то биһиэхэ буоллаҕына Саха Республикатын музыка үрдүк оскуолатын иккис курсун устудьуона Людмила Акимова баар. Дьэ, баһаалыста, бу эдэр ыччат симфоническай оркестрын туһунан сырдат эрэ. Мин симфоническай оркестрга иккис флейтаны оонньуубун. Наһаа вдохновляющий баҕайы оркестр. Биһи биир произведение Бородинская симфония, Богатырская симфония Бородина. Хатсын концерка кэллэххитинэ, истэр буоллаххытына Завтра во сколько будет мероприятие? 6 часов. Пришли, увидели. 18:00. Ага, завтра 18:00. Детская школа искусств номер 1. Угу. А что вы нового узнали о Якутии и ее музыкальной жизни? Буквально вчера мы играли в национальные игры, мы кидали камешки, мы стреляли из лука, мы играли в водопой. А до этого ректор Надежда Михайловна ВШМ нас угощала национальной кухней. И вам понравилось? Да, очень вкусно было, прям очень. Что угостили, чем угостили? Угощали саламатом, угощали строганиной. Отдельно мы ездили в Вечную мерзлоту, в Вечной мерзлоте нас угощали керчихом. Чир очень нравится. Так-то Владивосток и, ну, Благовещенск тоже, это рыбный край. Но? Самая вкусная рыба здесь оказалась. Да. Да. Жеребятину попробовали. Жеребятина, наверное, самая вкусная, это вот именно строганина. Жареную жеребятину удачную еще не нашли, к сожалению. Ага, приятно слушать. Ага. Якутский композитор исполняете, да, или как? Что-то совместное. У вас все совместно же идет, да? Да. Оркестр. Расскажите, пожалуйста, о нем. Репертуар какой? В репертуаре оркестра собраны лучшие сочинения российских композиторов. К сожалению, якутских композиторов еще не играем, но в планах на следующий раз, когда нас соберут, мы будем играть уже современных композиторов, будем играть и якутских, и дальневосточных композиторов. На каких инструментах вы играете? На тубе. Я на скрипке играю. И какие у вас творческие планы в будущем? Что еще ожидается? Учеников сюда привести. У меня 2 ученика учатся. И я очень хочу, чтобы к вам приехали ученики, потому что это очень плодотворная и благодатная земля для того, чтобы заниматься творчеством. А как вы узнали о проекте и почему решили подать заявку? Узнали, или это как планово идет все? О проекте, к сожалению, я не знала, но я слышала о нем, но я в нем не участвовала. Просто меня пригласили, услышали на конкурсе и пригласили поступить в молодежном оркестре. У меня схожая история, но мой коллега, профессор Климович, приезжал, рассказывал про конкурс, и потом с Якутии поступило предложение приехать. Я и еще трубач, который учится у нас на 2-м курсе, приехали сюда. Мы соглашались без раздумий. Мы, конечно же, выслали резюме, все, что от нас было требовалось. Но уже наш исполнительский уровень был известен, поэтому нас приглашали, зная, как мы играем. А в программе какие композиции будет завтра? В программе что входит? В программе будет Петр Ильич Чайковский, юбиляр наш, ему в этом году 185 лет. Будет Бородин, Богатырская симфония, очень своевременное исполнение произведения. Будет несколько оперных арий. Будут солисты. Произведения не буду называть для того, чтобы было интереснее слушать, но из солирующих инструментов будет кларнет и труба. Очень интересно. Антон Хассан, алта частан барбар болакати. Ага. Спасибо. Ага, же күнде доғыттар, эти курдугата бияқа сөбидді ханатарай болаққа, же бу Эдэр ыччат симфонический оркестра болар. Хасын бу детская школа искусств номер 1 денге хасын киһэ алта частан болар, онон жаһиги биремелер болаққатына бараңыт интерьерген, көрөргүтүгер ыңырабыт. Спасибо вам. Спасибо большое. Ага. Билигин күндү көрөөччүлэрбит салгыы хаҥа күммүт түмүктэнэр. Биһигинниин бииргэ буолбуккутугар эһиэхэ бука баргытыгар махтанабыт. Хассын өссө биирдэ ханатабыт. Хассын үлэ күнэ, онон дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ түмүктүүр күнэ буолбатах. Онтон этэҥҥэ хаджын көссө хадери.